皆様ごきげんよう、メイド水木のやねら配信へようこそいらっしゃいました。Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to class. Welcome to class. I realized that I was supposed to say this because I realized that I needed something yesterday and I decided on it. But anyways, thank you so much for being here. セラさん、タイキックありがとうございます。タイキックっていうか、タイキありがとうございます。別にタイキックはね、ありがとうって思ってない。そんなんやったらちょっと私どういうみたいになっちゃうんでね。デルフィナさんごきげんよう。ハッキーさんごきげんよう。カソダニさんごきげんよう。How are you all? はい。先日、ちょっとね、数年ぶりに会うリア友とご飯食べたら、VTuber 始めようかなって言われた VTuber メイド水木です。何も言えなかったです。はい。ということでね、雨夜の山荘で君は惑う最終回始めていこうと思います。So, I'll be starting, at the mountain villa. I think that's how I'm gonna start calling this game. At the mountain villa. I'll explain what was going on. ちょっとね、あらすじ説明から入ろうかなと思います。The main character is here with his two childhood friends. They're all in university, so they're pretty like, well, average age. I was about to say young in age, but they're not like super young and they're not like super old. But yeah, they're in university. They're college students. ということでね、こちらの主人公、幼馴染2人と、合計3人で、こちらのね、山荘に来ています。旅行に来ています。They're on a trip, by the way. こちら、彼らですね、大学生ということで。まあ、来たんですけれども、その日の後、大嵐で閉じ込められちゃいました、この山荘に。なぜって、この山荘に向かう唯一の橋が流されちゃってなくなったから。They're trapped here in this mountain villa because of a storm that happened on the night or on the day that they came. The storm has basically washed away the only bridge that allows people to enter this villa. And so they're basically stuck here. While they're stuck here, something happened. The manager of this villa was killed during the night, and now we're stuck even more. What? Because the phone lines are all cut up, and we have no way of contacting the outer world. こちらですね、閉じ込められてるぜ、密室だぜっていう時になんとこちらの山荘の支配人がなんと夜中殺されてしまいます。殺されただけではなくて、その間に電話線も切られ、もともと電波が届かないような土地だったこともあり、警察を呼ぶことすらできない、もう完全な密室、完全に逃げることができないんですね。そんなこんなしてるうちに、犯人探しみたいなものが始まります。While we're at it, while they were experiencing all of this, people at the villa started to look for the one, make sure that no one was hiding in the villa. They found nobody. But then, after a while, after lunchtime, so basically approximately maybe like 12 hours, after the first kill, another staff member of the mountain villa was killed. Again, the person who has most likely found something very important, a hint that would lead to the unsub here. ということで、こちらのなんですけれども、そんなこんなしてる間になんと2つ目の殺人が起こってしまいます。その殺人っていうのがですね、殺されてしまったのはこちらの山荘の従業員の一人。ちなみにその従業員の一人はなんかすごく重要なヒントをね手に入れたみたいなんですよ。それがあって殺されたみたいなんです。The hint that the killed staff member had was simply the fact that the criminal was within the people who were staying at the mountain villa and not an outside criminal. 何が分かったかと言いますと、外部犯ではなくて内部犯の犯行だったっていうことが分かったっていう感じです。After that, people had dinner, and before nighttime came, the main character and his friends realized that there's possibly going to be another murder tonight. で、そんなこんなしてるうちに主人公とお友達たちは今夜もきっともう一人人が殺されてしまっていることに気づいたんです。っていうのもですね、犯人はお外にね自分の姿を隠すために使っていたマントと仮面を
隠していったんですね。それをなんと持って入ってきてしまった証拠として。それをきっと回収するために犯人は来るだろうっていうことで、実はね、エンディング一つ見ちゃったんですけれども、その侵入してきた犯人に殺されたっていうエンディングを見ました。Well, the main character and his friends realized something very important, the fact that the murderer is most likely going to come back tonight again to hunt. And that was because they brought in this mask and a robe and a cape that the murderer most likely used to tell the manager that the criminal is most likely gonna come back to get the stuff, get the mask and the cape because she was the one who had it. 昨日何をしたかっていう、その時間を戻して、殺される前に戻して、その仮面とケープ、ローブっていうのを持っている支配人、殺されてしまった支配人の奥さんにですね、めぐみさんだったかな、話しに行ったんです。いや、こういう理由だからちょっとやばいんじゃないみたいな。で、どうなったかっていうと、ホテルじゃない、山荘のラウンジにね、主人公と、めぐみさんと、もう一人の女性スタッフの人と隠れて、犯人をなんと迎え撃つことになったわけです。So we actually decided that we're going to stay, downstairs at the lounge, at the lobby, and wait for the criminal to appear because we're going to basically try to lure the criminal out. Okay, so that's what was going on, okay? Sounds good? Sounds good. Hi. Okay, okay. Did I explain things well? なんとなく思い出した？ロードゲームしますよ。Okay, loading game. Where was it? あ、これかな？これですね。So we're back in the room. 今ね、お部屋に帰ったところです。よし。いや、ドキドキ。ちょっと本日はね、トゥルーエンドを回収したいです。So tonight's goal is to get to the happy ending without us getting killed and to reach the true end. 俺たち3人は部屋に戻るとしばらく誰も口を開かなかった。As we three went back to our rooms, nobody spoke. 俺は持参していた小説を読み、ジンはハンドスピナーを回し、ゆずきはスマホのギャラリーを開き、撮った写真を整理していた。I started to read a novel that I brought myself. Jin started to spin his hand spinner, and Yuzuki started to edit the photos that she took on her phone. 正直犯人の行動を話し合い、今夜どう過ごすか、みんなで決めたのまでは良かったが、計画がうまくいくか不安で仕方なかった。Honestly, it was good while we were talking about what we're going to do, but now that we have decided that we're going to try to catch the murderer, it made us feel really weird and off about if this will actually go well or not. Azuyaka-san, konbanwa, welcome. We just started. 二人とも黙っているのを見ると少なからず彼らも不安なのだろう。Looking at the fact that the two are also quiet, it looks like they're also feeling a little bit worried about the outcome for tonight. そうやって不安な時間を過ごしどれくらい経っただろうか。I wonder how much time has passed after feeling worried. 俺はふと腕時計を確認すると時刻が20時45分だったので、そろそろラウンジに向かう頃だと判断し、小説を自分のバッグにしまった。Looking at my watch, realizing that it is already 8:45, I decided that it was about time that we head over to the lounge and put my novel back in my bag. そしてぼんやりとぼんやりと窓に目を向けていたゆずきに声をかけた。And I called Yuzuki, who was gazing outside the window. 何をぼんやり見てるんだ？ What are you looking at? いや、早く雨が止めばいいのになって思って。No, I was just hoping that the rain would kind of stop, you know? そして明日になったら橋の復旧作業が始まって早く救助に来てくれればいいのになーって。And that if only they would start fixing the bridge and would come save us. そうだな。You're right. 俺は窓に目を向けている彼女の横顔を見ながらそう言った。I said as I looked at the
I looked at the side profile of Yuzuki staring at the window. こんなはずじゃなかったのに。Nothing was supposed to go this way. どうして？私たちはただ楽しい旅に来ただけなのに。It was only that we wanted to have fun, going on a trip together. いつの間にかYuzukiの目尻からは涙の雫が流れていた。Without me knowing, Yuzuki had tears rolling down from her eyes. 途方に暮れ、今にも消えてなくなりそうな切ない声。A sad voice, as if she was going to disappear anytime soon. 彼女の涙によって、俺は胸が締め付けられるような思いになった。Looking at her tears, I felt as if my heart was going to burst. そう、彼女の言う通り、俺たちは楽しい旅に来ただけだ。What she was saying is right. We were only here to have fun. なのになぜ？俺たちが一体何をしたって言うんだ？ But why? What did we do wrong? 神様が存在するなら今までのことが全て悪い夢だったことにしてほしいと、俺は何百回でもお祈りするだろう。If there is a God, I would pray hundreds and thousands of times with the hopes that all of this was just a simple nightmare. そんなことを考えてしまったが、それじゃダメだと自分に言い聞かせる。Although I felt that way, I had these thoughts, I told myself that that is not how things should go. こんな時に俺が弱音を吐くわけにはいかない。I shouldn't be thinking such negative thoughts at this time. みんなで無事にここを出るためにも俺が折れるわけにはいかないのだ。I shouldn't act this way and think this way in order for all of us to leave this place safe. いやー、まあでも普通にね、こんなん言ったらあれですけど、私も今はね、エンターテインメントとして楽しんじゃってますけど、リアルで起こったらしんどいですわよね。てか普通にトラウマですよね。You know, I do feel bad because I'm basically, enjoying this as entertainment now, but if this actually happened in real life, it would be more than traumatizing. Poor girl. And they're still in university. They're still like, what, 21, 22? I don't know. まだ20、20歳、21、22? まだね、大人成人したばっかりの年だって考えたらね。なあ、二人とも聞いてくれ。Hey, you two. I want you to listen to me. 俺はジンとユズキを呼び寄せ、口を開いた。確かに俺たちは今絶望的な状況に置かれている。We are in a really depressing situation right now. だがな、虹を見るには雨がつきものって言うじゃねえか。But you know, they say that the rainbows come after rain. 俺たちが屈しなければ活路は開くはずだ。As long as we don't give up, there should be a way out of here. そうね、メイドの言う通りだわ。No, you're right, メイド。ありがとう、メイド。あ、めっちゃメイド連呼されてる。おかげで元気出てきた。Thanks to you, I feel a little bit better now. 先ほどまで暗い表情だったユズキとジンの顔が少し明るくなった気がした。It felt as if Yuzuki and Jin's face have lit up a little bit. よし、それじゃあそろそろ21時になるからラウンジに行こうぜ。Well, now it's almost 9 o'clock, so let's head over to the lounge. そうして俺たちは今夜の決戦場であるラウンジへと向かった。And that is how we left for war to the lounge. 俺たち5人は再びラウンジに集まった。We five gathered at the lounge once more. これで揃えましたね。I guess that's all of us. はい。今夜は皆さんお集まりいただき本当にありがとうございます。Yes, thank you so much for being here with us tonight, everybody. いえ、早く犯人を見つけた方が私たちも安心ですから。No, it will feel safer for us if we could catch the criminal ourselves. 今夜は皆さん頑張りましょう。Let's do our best tonight. ゆずきはさっきまで泣いていたとは思えないくらい綺麗な笑顔を作り、漢字、待って、なんて読むんですっけ、これ。励ます。励ます。はい。あ、励ますって励るの励るじゃないんです。困った。激励か。激励でした。はい、激励ありがとうございます。激励でした。はい、読めました。読めましたっていうか、Google 先生の力わかりました。怖いな。OK、激励した。漢字。OK。Yuzuki showed
a pretty smile that was so good, that was so pretty, that made me forget that she was crying a while ago. よしよし。俺は彼女のけなげな姿に尊さを感じてしまった。あ、恋だな。それじゃあ早速隠れ場所を決めようぜ。Well, now let's decide on where we're gonna hide. 話し合いの結果、俺とめぐみさんがフロントに、ジンがスタッフ控え室、ゆずきとゆりさんが1階の女子トイレに隠れることになった。Well, if that's the case, let's just go ahead and look for the places that we're gonna hide. After some consultation, we decided that Megumi-san and I are going to hide at the front desk, Jin at the staff room, and Yuzuki and Yuri-san together at the girls' bathroom on the first floor. 眠くなりそう。I don't know. Don't you think that this is going to be very... Like, I get that it's going to be nerve-wracking, but I would fall asleep in no time. 私絶対寝ちゃう気がする。その後、みんな各場所に分かれ、ラウンジの机に置いたコスチュームを誰かが取りに来ないか見張り始めた。After that, all of us got to our respective spots and started to check if anybody was going to come get the costume that was placed at the table of the lounge. ずっと隠れて見張り続けるのは暇だったが、皆の生死に関わることだったので気を緩めることは決してなかった。Although it was honestly boring, I'm hiding and looking at the costume, but coming from the fact that this was going to be a life or death situation, there wasn't a single moment that we were not concentrating. それから1時間ちょっとが経過した時だった。開ける音がしたので、俺とめぐみさんはフロントの影から廊下を見たが、誰がドアを開けたのか、ここからは見えない。There is a sound that the door opened from the hallway of the first floor, and Megumi-san and I looked up. But we couldn't really see who it was that opened the door. 俺はふと考えた。I thought to myself. 何？今1階にいる人は俺たちを除くと河本夫妻しかいない。Right now, aside from us, the only people who are at the first floor is the Komodo couple. 彼らがやはり犯人だったのか？ Can it be that they were really the criminals? いや、落ち着け。No, calm down. まだ消灯時間ではないため、河本さんと明美さんが風呂か映画部屋に行こうとして部屋を出ただけかもしれない。It is not the time for the lights to go off. It can simply be that Komodo-san and Akemi bath or even go watch a movie at the movie theater. それに、犯人は1日目の夜に浅野さんを殺した際、浅野さんの部屋の鍵を奪い彼の部屋に侵入した。Also, the unsub, on the first night when they killed Asano-san, stole Asano-san's keys and entered and got into his room. 犯人が何かしらの目的があって、再び浅野さんの部屋に入ったのかもしれない。It can be that the criminal, the unsub, had some kind of decided to go into Asano-san's room. そうなってくると、今廊下でドアを開けた人が河本夫妻とは限らない。Considering all of that, it doesn't have to be Mr. and Mrs. Komoto who has just opened the door in the hallway. しかし、姿を見ない限り、それが誰なのかを知ることはできない。But unless we see who it is, we will never be able to tell. あれちょっと待って、ぐるぐるしてる。Wait. Is it lagging? 待って、ぐるぐるしてない？気のせい？あれなんかめちゃくちゃ電波悪い。電波ってか回線悪い。Wait. Sorry, real quick. I'm gonna check the internet. ちゃんと見えてるってか聞こえてる？まあ聞こえてるんだったらいいんですけど。I mean, I'm okay if you can actually hear me, but... なんでこんな遅いの？どうしちゃったの？いや、大丈夫なのかな？
いや、でもツイッターでさえぐるぐるしてる。え、待って、皆様、私の声聞こえてる？それとも一生聞こえてない感じ？どうしよう。わかんないや。Wait, can you all hear me or no? さっきね、やばかったの。アップロード一瞬、2桁キロバイトになりました。ちょっと待って、今アップロード確認してるから。ちょっと待って。Wait, I'm checking the upload speed right now. ちょっとガクガクだけどなんとか、本当によかった。え？でもすっごいコメント遅いかもしれない。私のところに届くのが。画面が正しいとは言ってない。あ。まあまあでもね、全部読むから聞こえてたらまだいいのかな。ちょっと待って、アップロード。510キロバイトって書いてあるんですけど、えげつない。音声は聞こえてます。音声聞こえてる。じゃあちょっと音声で楽しんでいただきましょう。Sorry, I guess we'll have to stick to my voice. But let me know the moment it lags. ちょっと声も聞こえなくなったらまた教えてくださいましね。どうしたんだろう今日。Okay, going back. 元に戻ります。俺は今廊下にいる人が誰なのか見に行きたい気持ちでいっぱいだったが、今言ってしまうと犯人を捕まえる計画がパーになってしまうので我慢した。I badly wanted to go check who was in the hallway, but knowing that if I actually go, this whole plan is going to go bad, I decided to try to hold that in. Koren-san, hello! We are just encountering somebody who can be the murderer here. そんな俺の気持ちに応えるかのように、やがて足音がロビーの方にだんだんと近づいてきた。It sounded as if the person knew what I was wishing for. The footsteps slowly came into the lounge. 俺は緊張をなんとか押し殺し、そっと廊下側に目を向けた。I tried to hold in my anxiety and nervousness and looked at the hallway. 廊下側からロビーに歩いてきたのは、The person who came into the lobby from the hallway was 河本さんだった。It was Mr. 河本。彼はラウンジの方に少しずつ歩いてくるとテーブルに置いてあったローブを手にした。Him, coming slowly, closer to the lounge, held the robe that was on the table. 1階のトイレに隠れていたゆずきとゆりさんが忍び足で少しずつ彼の元に近づいている姿が見えた。We could see Yuzuki and Yuri-san slowly tiptoeing and going close to him, who were both hiding in the toilet. 行くなら今しかない。This is the only chance we got if we are gonna catch him. 俺は彼女たちが後ろから河本さんを押さえたと同時にラウンジへ向かって走り出した。The moment the girls got 河本さん from the back, I started running to the lounge. まるで事前に何度も練習していたかのように、俺が走った瞬間にめぐみさんは俺の後に続き、ジンも控室のドアを勢いよく開けラウンジに駆け出していた。It felt as if we all had practiced this before. The moment I started running, Megumi-san also came after me, and Jin also blasted open the staff room and ran over to the lounge. 違う気がするな。Is it just me or do you think that this is not it? いや、わかんない。I don't know. 俺たち5人が見事な連携で河本さんを取り押さえると、彼は慌てた口調で訴えた。The moment we captured Komoto-san, he started to explain things in a panicky voice. ちょっと待って、wait! 何をするんだ ?What are you doing? 何ってあなたが犯人なんでしょ河本さん。What do you mean? You are the murderer, aren't you, 河本さん。はぁ私が犯人だと What? You're saying you think that I am the criminal? 話すんだ let go. You are definitely getting this all wrong. 彼はこの木に及んで声をhe started raising his voice and would stare at me. が俺たちの疑惑を決定づけることになったのは言うまでもなかった。It was him panicking,
during the afternoon today that made us feel a lot more made us feel what's the right word here? A lot more made it feel suspicious that he was the one. その時だった。It was then. お願いやめてください。Please, no, stop it. 河本さんを必死に抑えていると、後ろから悲痛な叫び声が聞こえた。As we were trying to get 河本さん, we heard a sad scream from behind. 振り返ると明美さんが立っていた。As we looked back, we saw 明美さん behind us. 夫を離してください。Please let go of him. お願いします。Please. 彼はトイレに行っていただけなんです。He just went to the bathroom. 明美さん。俺たちは今夜犯人がこの仮面とローブを取りに来ると踏んでここにずっと隠れて見張っていました。Mrs. Akemi, we have been here, hiding, thinking that the suspect is gonna come and get the mask and the robe tonight. そしたら河本さんがそのローブを取ったんです。And that is how we found 河本さん getting the robe. 彼はそれらのコスチュームを取りに来たんですよ。He's the one who came to get this costume. 俺は河本さんを抑えたまま明美さんに目を向けて話した。いや、でも普通に気になるくないやったら、私もなんか取っちゃう気がする。I kept on talking to 明美さん as I kept holding 河本さん down. あなた、そうなの？ Is that right, darling? 荒谷さん、こんばんは。ごめんなさい、今日ちょっとね、インターネットがあまりにも遅くて、音声メインで楽しんでいてくださいませね。明美さんは目を丸くして河本さん見た。明美さん looked at 河本さん surprisingly. そんなわけあるか？ Do you really think so? まったくなんて乱暴な明美たちは。Why are you like this, you all? いいか？私は妻が部屋のトイレを利用していたから外のトイレを利用したんだ。I simply went to the bathroom outside because my wife was using the bathroom inside. そしてトイレを出た後ロビーに目を向けたらラウンジの机に午前中めぐみさんに渡したはずの亀とローブが置いてあったんだ。And when I got out of the toilet, I lit a mask in the robe that I was supposed to, that I have given it to Akemi-san this morning was just simply there. それで気になって触ったらこんな目になってるんだ。So I got get it, and this is what's going on now. What the heck is going on here? 彼の発言で俺たち5人は顔を見合わせるとひとまず彼を解放することにした。Listening to what he said, we five looked at each other and decided to let him go. あなたの言い分はわかりました。Okay, we understand what you're trying to say. でもさっきの行動であなたが一番怪しいと。But looking at what you just did, the fact that we find you suspicious doesn't really change. ですのでこれ以上怪しい動きをしないでください。So if you could just please stop doing some acting a little bit weirdly or suspicious, that would be great. よく言ったものだ。Huh, the things you say. 私からしたらこうやってみんなを仕切ってる君が一番怪しいと思うがね。Coming from my side, it looks like you're the most suspicious, looking at you're the one who is dealing with all of this. 河本さんはそんな言葉を吐くと自分の部屋にそそくさと戻っていた。河本さん saying all of that went back to his room speedily. 喧嘩ってんのかこのおっさんと言いたいのを俺はなんとか我慢し、はい、そうですか、と適当に返した。I wanted to just go at him and say, what the heck does he want? But I decided to hold that in and said, I see. 明美さんは俺たちに深く頭を下げると河本さんに続いて部屋に戻りやがて扉を閉めた。明美さん、bowed at us again and closed the door after going after 河本さん。参ったな、ないとは思うが、あのおっさんが黒なら手強いぜ。Well, now I don't think that's the case anymore, but if he is the unsub here, this is going to be bad. ジンの言う通りだった。What Jin said was right. 彼は部屋を出た直後にトイレに行ったことで目的がトイレだったという話でこの場を切り抜けた。He said he was able to get through this saying that he only went out because he went to the bathroom.
all because he actually did go to the bathroom. もし彼が犯人だったら、今ので俺たちの作戦は全て晒したことになる。If he really is the unsub here, he now knows all of our plans. まあでも、河本さんが犯人だったら、今夜は他の部屋への襲撃が難しくなったはずだ。Well, to be fair, if 河本さん really is the criminal here, the suspect here, he won't be able to attack people in other rooms anymore tonight. 俺たちが見張ってるって知ったから部屋を出にくくなったわけだし、Now he knows that we're on the watch, so it will make it harder for him to leave his room. お、そうだな。Yeah, you're right. その時だった。It was then. フロントの内線電話がロビーに鳴り響いた。The phone call from the hotel, from the inside rooms, rang into the lobby. The phone rang. みんなはぎょっとしてフロントに視線を向けた。Everybody got scared and looked at the front desk. やがてめぐみさんがフロントに行き、受話器を取って電話に出た。めぐみさん、went swiftly to the front desk and answered the call. お電話ありがとうございます。Thank you for your call. フロントでございます。This is the front desk. もしもしhello? みおり様 ?Mrs. みおりことは様もしもし ?Hello? やがてめぐみさんは受話器を置くとフロントからこちらに戻ってきた。めぐみさん、put down the phone and started walking towards us. 何かあったんですか ?Did something happen? それが、yes, 303号室から電話がかかってきたのですが、無言電話なんです。I got a phone call from room 303, but it sounded like nobody was speaking on the other end. 困った顔をしためぐみさんはその後、303号室に行ってきますと言い残し、ゆりさんとその場を離れた。めぐみさん looking worried told us that she was going to go check room 303 and left with ゆりさん。そうして俺たちはまたもや3人になった。And then it was only the three of us left once more. そういえばゆずき、by the way ゆずき。俺はゆずきを見ていった。お前は誰を怪しいと思ってるんだ ?Who do you think is suspicious here? 正直みんな怪しいかも。To be honest, I feel like everyone's suspicious. でも私はあなたたち二人のことを信じているわ。But I do trust the two of you. そう言うとゆずきは俺とジンを見てにっこりと笑った。Mizuki said so as she smiled towards us. 助かる。信じある仲間がいるだけで俺は幸せだ。Well, thanks. That's nice. I'm a happy man knowing that there's friends that can be trustworthy. らしくねえな。お前この前まで人は疑いから入るべきだどうのこうの言ってただろ。Whatever. You're the one who started saying at the beginning that we should all suspect everybody from the get-go. 別にお前のことは信じてねえよ。I'm not saying that I trust you. 俺はお前も疑うぜ。I am honestly finding you suspicious too. おいおい、それはねえだろ。いやいや、whatever. 一緒に風呂に入った仲じゃねえか。We even went into the bath together. そんなたわいもないやりとりを交わしていた時だった。It was then. 上の階から叫び声が聞こえてきた。We heard a scream from the top floor. その声から叫んだのがめぐみさんだと分かった。I'm hearing the scream. We could tell that it was めぐみさん。俺は思わず背筋が凍ってしまった。I froze. 確かゆりさんとめぐみさんは3階の303号室に行ってくると言ったはずだ。I believe ゆりさん and めぐみさん said that they were going to the third floor to check room 303. その部屋はみおりさんとことはさんが泊まっていた部屋だ。And the rooms were the room that みおりさん and ことはさん was staying in. そこで何か恐ろしいことに遭遇してしまったのだろうか。I wonder if they encountered something so scary there. まさか犯人に maybe the criminal.
早く行って助けなきゃ。We have to go and save them. 二人に何かあったんだわ。Something happened to the two. ゆずきは震えた声で言った。ゆずきの発言によって俺は恐怖で硬直していた体を何とか動かし、先頭に立った。Listening to what Yuzuki said, I went to the front. I'm trying to move my frozen body. ああ、行こう。Yes, we shall. 俺たちは急いで3階へ向かった。We ran up to the third floor. 3階に到着すると303号室のドアは全開になっていた。As we reached the third floor, we saw that the door to room 303 was wide open. あそこの部屋で何かあったんだわ。Something happened in that room. ゆずきは303号室を指さしながら話した。部屋に入ると顔を真っ青にしたゆりさんとめぐみさんが怯えながら立っていた。As we entered the room, we saw ゆりさん and めぐみさん looking pale and shivering. 俺たちが彼女たちの元に近づくと、ゆりさんがこちらに視線を向けて話し出した。As we got closer to them, ゆりさん looked at us and started to talk. みおりさんとことはさんが、みおりさんねんことはさん。ゆりさんは震え上がった涙声でそう言いながら、隣のベッドを指さした。ゆりさん said in a shaking voice, crying, and pointed at the bed. あ、死んでる。Oh shoot. ベッドにはみおりさんとことはさんが胸あたりを真っ赤に染めて横たわっていた。On the bed, we saw みおりさん and ことはさん lying down with a lot of blood on them. 二人がびくともしないのを見ると、ゆりさんが言った通り、みおりさんとことはさんはもう looking at the fact that they don't even move an inch, it looks like みおりさん and ことはさん has already. まさかこんな早く殺害が行われることは I can't believe that the murder already has happened. 衝撃と恐怖が血の匂いとともに俺の思考を鈍らせ、胸に絶望を植え付けてきた。The shock and the fear has got to my brain alongside with the smell of blood, and it brought me a lot of fear and despair into my heart. 俺は思わず死体から目を背き、他に不審な点がないか部屋をぐるっと見渡してみた。I couldn't keep on looking at them, so I got my eyes off my body and looked around the room to see if there's anything suspicious or awkward about this. 見渡して気づいた点といえば、部屋にあった内線電話の受話器が取れていたことくらいだった。The only thing I realized is the fact that the phone inside the room had its collar thing. How do you call 受話器？受話器ってこれなんだろう？使ったことないから受話器あんまり。Telephone receiver? The telephone receiver was off the original the phone machine. やはり誰かが電話をかけたのだろうか。I wonder if somebody actually did call. だとすれば電話をかけたのはみおりさんことはさんのどちらか。If that's the case, can it be みおりさんand ことはさん、あるいは二人を殺した犯人か or even the criminal who killed them? ん？待てよ。ん？俺は突然ある恐ろしい疑念が浮かんできた。I just realized something. I just came up with a really scary thought. ラウンジに5人でいたとき、めぐみさんは電話を取るとゆりさんを連れてこの部屋に来た。When we were together at the lounge with the five of us, めぐみさん got the call and brought ゆりさん all the way here to this room. そしてゆりさんとめぐみさんの2人は部屋に着くと、みおりさんとことはさんの死体を発見し叫んだ。And then when ゆりさん and めぐみさん arrived at this room, they found the dead bodies of みおりさん and ことはさん and screamed. 普通に考えればそういうことになるが、If you think normally, that is what would have happened, but 最初の目撃者であるゆりさんとめぐみさんになら、みおりさんとことはさんを殺すことはできたのではないだろうか。Can't ゆりさん and めぐみさん being the first ones to find the body could have actually killed the two? 俺はじわじわと芽生え出してきた恐怖を抑え、ゆりさんとめぐみさんに視線を向けた。
I tried to, I tried to let go of the fear that started to arise within me and looked at Megumi-san and Yuri-san. 彼女たちの肩は小刻みに震えていた。I could tell that her shoulders were shaking. 話し合いや電話の対応など、客の俺たちに対してとても丁寧に接してくれた二人。They're the two who dwelt so good with us as customers, as guests. こんな人の良さそうな人たちに人殺しなど果たしてできるだろうか。Can people who look so nice and good can really go and kill people? そんなことを考えていると、ジンが切羽詰まった表情で口を開いた。As I was thinking about all of this, Jin started to open his mouth and talk, looking very, worried and panicky. とりあえずみんなをラウンジに集めよう。Well, either way, we have to get everybody at the lounge. もうなりふり構っていられない状況まで来た。We're at the point where we can't really think where we can't really decide on some random stuff to do. 朝までみんなで固まって過ごすぞ。The only thing we can get out of here safe is to be all together and spend the time with all of us. ジンの意見はもっともだった。What Jin was saying was right. 部屋にこもっていたいと考える人もいるだろうが、これ以上犠牲者を出さないためにも、その策を取るしかないはずだ。There probably are people who would like to stay in their rooms, but in order for us to not have any more victims, that's the best way to get out of here. そうして俺たちが部屋を出ようとした時だった。It was then when we were about to leave the room. え？視界が一瞬にして暗闇に包まれた。The entire world became dark. 俺は何が起こったのか自体を飲み込むまでに時間がかかった。It took a while for me to realize what has happened. 何？ What? 停電？ A blackout? 落ち着け。今スマホで照らすから。I'm gonna bring my phone out. ジンはそう言うとスマホを取り出しフラッシュライトを点灯させた。Jin said so and brought out his smartphone and put the flashlight on. 俺が部屋にスマホを置いてきてしまったことを後悔していると、ジンがベッドの方を指さして話した。While I was regretting the fact that I left my phone in the bedroom, Jin started to talk while pointing at the bed. メイド、そこ、ベッドサイドテーブルの下に懐中電灯があるだろ。メイド、look, you see the flashlight underneath the bedside table? 俺はあれを取って使え。You use that. あんなところに懐中電灯があったのかと思いながら俺はそれを手に取るとスイッチを入れ、あたりを照らした。落雷でしょうか。Maybe it was a thunder and lightning? 急に停電なんて。Can't believe that there's a blackout all of a sudden. ゆりさんはこの木に及んでのんきなことを言い出した。ゆりさん said so. そんなわけないでしょ。Are you serious? 犯人がブレーカーを落としたに決まっている。It has to be the criminal, the suspect who has dropped the breakers down. ジェーンが呆れた声で言った。俺は探索時にめぐみさんの寝室でブレーカーを見かけたのを思い出した。I thought back to the fact that I saw a breaker, the electricity breaker, at the bedroom of めぐみさん while we were going around this morning. ブレーカーは確か1階の支配人室にあったはずだ。I believe the breaker was on the first floor in the manager room. 原因はともかく早く上げに行こう。We don't really have a choice. We have to go get the lights back on. もしジンの言う通り犯人がブレーカーを落としたというのなら犯人は今1階にいるはずだ。If Jin is right, if it was the suspect who has dropped the breakers, the electricity breakers, the suspect must be on the first floor now. Okay, well, anyways, I need to think real quick. But とりあえず、こんだけ死人が出たんで、みおりさんことはさんは死んでるんで、犯人じゃないでしょ？めぐみさんとゆりさんはもうここまで来たらちょっと、違うんじゃない？さすがに。って考えたら、篠崎さん？河本さんもまだ怪しいですけどね。でもあんまりにもなんか切れすぎて逆に怪しくないんですよね。
Well, now that Miori-san and Kotoha-san's dead, there's no way that they were the criminals. And I feel like we can probably exclude Megumi-san and Yuri-san here because they're with us. I don't know about Komoto-san though. He was like such an angry old guy. I think it's less suspicious now that he was so angry about like the smallest things. だったら、でもどうなんだろう。あんまりでももう他にね、オプションないんですよ。The problem is that we're running out of options because there's so many people who's dead. Anyways, let's continue on. 正直そんな場所に行きたくはなかったが、電気が消えている方がかえって危ないため、5人で固まっている俺たちは急いでブレーカーを上げに行く必要があった。I honestly didn't want to go to such place knowing that the suspects might be there, but also knowing that it is even more dangerous without the lights going off. We decided that we're gonna go get the lights back on, and make sure that we stay in a group. 1階に降りる前に2階の人たちも呼びに行きましょう。Before we head over to the first floor, let's go and collect people on the second floor too. ジンが言った通り、これからはみんなで固まって行動しないと危険なんだし、彼らの協力もいるわ。Just like Jin said, it will be even more dangerous if we didn't act together, and we will also need their help. Yuzuki の意見も正しかった。What Yuzuki said was also true. 今はなるべく全員で行動していくべきだ。We should stick together at least for now. みんなで固まっていれば犯人は手出しできないはずなのだ。まあその中に犯人いるんであんま意味ないんですけどね。If we're gonna stay together, the criminals shouldn't really have a chance to come get us. 俺たち5人は話が済んだことで懐中電灯とスマホのフラッシュライトを頼りに下の階へと降りた。As we finished our talks, we brought the flashlight and the phone and headed downstairs. 2階、怖い怖いいや、普通に怖い。いや、電気ついてない。いや、電気ついてない。ホテル系は怖いですよね。Hotels without lights。フロアは不安になるくらい浸透した静けさに。excuse me。包まれていた。The floor was so quiet. It was almost scary. 篠崎さんと瀬戸川さんは寝てしまったのだろうか。I wonder if 篠崎さん and 瀬戸川さん is already asleep. 俺たちは明かりで前を照らしながら進み、やがて客室が見える廊下まで来た。We continued on to the point that we could see the rooms. 2つの客室に目を向けたとき、思わず背筋が凍った。When I laid my eyes on the two guest rooms, I froze. 篠崎さんと瀬戸川さんが泊まっていた2つの部屋、201号室と202号室。そのどちらもドアが半開きになっていたのだった。Both rooms where 篠崎さん and 瀬戸川さん was staying in, 201 and 202, both of the doors were half open. 明らかに様子がおかしい。It looks way too suspicious. なぜドアが開いている？ Why are the doors open? 篠崎さん、瀬戸川さん起きてください。篠崎さん、瀬戸川さん、please wake up. 緊急事態なんです。It's an emergency. 篠崎さん、瀬戸川さんいませんか？ Are you there? 俺は2人の名を呼んでみたが、返事はなかった。I called the two, but no answer. まさか、篠崎さんと瀬戸川さんまで？ Can it be that both of them are? 俺は胸が塞がる思いになり、思わず周りの4人を見ると、彼らもまた同じように不安な表情を浮かべていた。I felt as if my heart was sinking, and I looked around and witnessed all 4 of them, or all 5 of us, were feeling probably the same way. 俺が中に入ろうかと覚悟を決め足を踏み出したとき、ジンが横で待ってと静かに囁いた。As I decided that I was gonna step in, and when I actually started to step foot, Jin quietly whispered into my ears to wait. 。
非常口の光だけついてるのが余計に怖い。わかる。緑のライトって怖いですわよね。アメリカ版のリングとか、すごい全体的に光が緑のイメージある。ジンは左手の人差し指をクイクイと自分の方に倒し、こっちに来いの合図を取ると、すぐ近くにあった掃除用具入れのロッカーを開けた。Jin moved his fingers to indicate that he wanted us to come closer and opened a locker that had a lot of cleaning supplies in. そして中からほうきとモップを手に取ると、モップを俺に渡し、再び囁いた。And as he picked up a broomstick and a mop, he gave me the mop and whispered again into my ears. ここで出くわしたら俺たちで何とかするしかねえ。If we encounter the suspect, the only thing we can do is for us to do something about it. 気を引き締めろよ。Make sure that you don't lose your concentration. 出くわしたらか。If we encounter. 確かに犯人がどこにいるのか、そして誰なのか未だに分かっていない。It's true, we don't even know where the suspect is or even who the suspect is. ひょっとしたら2つの部屋のうち、どちらかに犯人が潜んでいるのかもしれない。It can be that the criminal is hiding within one of the two rooms. 俺は無言でこくりとうなずき、懐中電灯をゆずきに渡すとモップを両手で握った。I quietly nodded, gave my flashlight to Yuzuki and got the mop and held onto the mop with both hands. そして意を決し、ジンと二人で先頭に立ち、201号室に恐る恐る入った。And we stepped in. Jin and I stepped in the room 201. 待って。It's so dark. I can't see anything. 待って。暗すぎて何も見えないのが怖い。モップを構え、部屋に入ると、まずユニットバスから調べた。I got the mop, entered the room, and started to look into the bathtub. 俺はコアゴードとドアを回し扉を開けたが、そこには誰もいなかった。I scarily opened the doorknob, twisted the doorknob and opened the door, but found nobody there. え？次にベッドルームを見渡したが、そこにも誰もいなかった。I then looked into the bedroom, but found nobody there either. やだー。残るはクローゼット。What's left is the closet. 俺は片手にモップを持ち、もう片方の手でゆっくりとクローゼットを開けた。I hold onto the mop on one hand and opened the closet slowly with the other hand. ここも、もぬけの殻だ。There's nothing here either. 俺たちは201号室を後にすると、次に隣の202号室に入った。As we left room 201, we entered the room 202. 202号室の構造は、201号室と配置が対象になっていたこと以外変わっている点はない。There's nothing different about room 202 from the room 201 aside from the fact that it's mirrored. そう思いたかった。That's what I wanted to think. Oh, shoot. この部屋からは明らかにさっきの部屋からはしなかった異臭が漂っていた。Okay, I'm gonna cover my screen with my hands. ちょっとスクリーンをね、手で、覆います。自分のネイルを見ます。怖いからね。I'm gonna stare at my cute nails. I love this set. はい。ちょっとね、可愛いな、私の爪。はい。この部屋からは明らかにさっきの部屋からはしなかった異臭が漂っていた。Something odd. There was an odd smell that was coming out of this room that we didn't smell in the other room. いびつな匂いに吸い寄せられるようにたどり着いた先は部屋のベッドだった。As we went about looking for where the smell was coming from, we were led to the bed. まるで誰かが布団にくるまり隠れているかのように、ベッドの布団は膨れ上がっていた。It looked as if someone was hiding within the blankets. 瀬戸川さんか篠崎さんが寝ているだけだ。
It has to be that 瀬戸川さん or 篠崎さん is sleeping here. そう考えたいのは山々だったが、部屋のドアが半開きになっていたことと一周からその可能性はほぼないことが分かりきっている。あれ何あれって何あれって何もういちいち怖いいちいち怖いいちいち怖い何ですかどうしよう。接続招待は非常に良好って書いてあります。いつの間にかこういう時に限って回線が戻っています。はい、回線戻りました。イエーイ。何ですかあれって何ですかはあ、お水を飲もう。I'm gonna drink water. うん。お水が美味しい。うん。日本の水道局ありがとう。よし。It's either that 瀬戸川さん or 篠崎さん is sleeping. That's what I wanted to think. But considering the fact that the door was half open and considering the odd smell, we already know that that is a really low possibility. びっくりしたもう。びっくりさせんなもう。はい。布団を照らしている光が震えている。The light that is shining the blanket is shaking. きっと懐中電灯を持っているゆずきの手が震えているのだろう。It is probably Yuzuki's hands who's holding the flashlight that is shaking. 俺はモップの先で布団をつついた。I poked the blanket with the edge of the mop. 布団が微動だにしないことで、ますます俺は恐怖で足がすくみそうになる。Witnessing that the blanket isn't moving make me even more scared. My body isn't moving anymore. それでも俺は恐る恐る布団の端を手で掴むと一気にめくった。Even then, I slowly but surely got the edge of the blanket and opened it up. 爪かわいい。毛布をめくったのと女性陣が恐怖で絶叫したのはほぼ同時だった。It was the same time that the female in the party screamed, and it was the same time that they screamed as I opened the blanket. え？布団をめくるとベッドには首なしの死体があった。As I opened the blanket, as I flipped the blanket, we saw a dead body without a neck, without the head. それが瀬戸川さんだということはその服から見て取れた。We could see that it was 瀬戸川さんfrom the clothing that the body was wearing. 頭くん逃げちゃった。俺は思わずいびきがこみ上げてきて口元を片手で押さえた。I could tell that my stomach acid was coming up, and all I could do was to cover my mouth. あ、なんてことだ。瀬戸川さんあなたまで。I can't believe it, even you 瀬戸川さん。どうして次々と殺されなきゃいけないのですか？ Why is it that we have to be killed one after the other? ゆりさんがしくしくと泣きながらつぶやいた。ゆりさん said as she started to cry. それは俺も知りたいくらいだった。I wanted to know that too. なぜ犯人は次々と人を殺すのか。Why the criminal goes around and kills everybody. 最初は風間さんが殺されたのはくじ封じのためだと思っていた。I originally thought that 風間さん was simply killed in order to hide the information that he had. だがこうして次々と人々を殺していくのを見ると、犯人には何か別の理由があるように思えてきた。But seeing that the suspect is going around killing everybody one after the other, I now feel as if the murderer has a different point of view, a different goal in mind. なぜ Why? 一体何が目的だ what does he want? What do they want? 犯人は一体誰 Who is the murderer here? 本当に瀬戸川さんかな。いや、思った。あるあるですよね。殺人事件あるある。首なし死体。基本的に首なしってことは、犯人が自分を死んだと思わせるためにみたいなね。そうつぶやきかけたとき、ジンが話していたことが脳裏をよぎった。As I was about to say something, what Jin was saying crossed my mind.
俺は篠崎さんも疑っている。ジンはそう言っていた。I am honestly doubting 篠崎さん myself, said Jin. やはりジンの考えていたことは正しかったのではないだろうか。Maybe what Jin was suspecting was right. 今殺されていない人たちの中で、みおりさんと琴葉さん、それから瀬戸川さんの3人を殺すことができたのは篠崎さんじゃないか。Looking at the people remaining now, the only person who was able to kill みおりさん、琴葉さん、and 瀬戸川さん all three has to have been 篠崎さん。彼なら俺たちが1階で見張りをしていた時間に3人を殺すことができたはずだ。He could have killed all of them all three while we were on the watch on the first floor. これなら篠崎さんが突然姿を消したことにも筋が通る。If that's the case, it would make total sense to how 篠崎さん has just disappeared all of a sudden. しかし篠崎さんが姿を見せないからといって彼が犯人とは限らない。But we can just decide that he is the criminal knowing that he isn't showing himself. 姿が見えないのは犯人の魔の手から逃れ、どこかの部屋に隠れているだけなのかもしれないからだ。It can simply be that he has escaped the hands of the murderer and is hiding in some other room. それに俺とジン・ユズキは部屋でカップ麺を食べていた時間にみんなの様子を見ていなかった。Also, Jin, Yuzuki, and I, while we were eating cup ramen in our rooms, didn't really check on others. ひょっとしたらその間に3人でずっと固まっていた俺たち以外の誰かが篠崎さんを殺し隠したのかもしれない。It can be that somebody already has killed 篠崎さん and hid him while we three were eating cup ramen. そうなってくると、俺ら3人を除いた全員に犯行が可能だったことになる。Now, it feels like anybody, aside from the three of us, could have killed them all. そう一体誰が Well, who can this be? How can this happen? 思考の歯車が空回りしているみたいに必死に考えてもなかなか答えが浮かんでこない。The more I think, the more I don't really know what has happened. 俺が苦悩しているとジェンがみんなに話し出した。As I was thinking, Jin started to talk. ここまで来たら誰が犯人だとかもう関係ねえ。Now that we are all the way here, I don't really care who the criminal is here. 俺らの身は俺らで守るんだ。The only thing we have to do is to try to protect ourselves. とにかく1階に降りたら河本夫妻に状況を報告してブレーカーも開けるぞ。The moment we get to the first floor, we're gonna go talk to Mr. and Mrs. 河本 and gonna go get the breaker back up. 結束しない限りみんなで朝を迎えるのは無理だ。If we don't get together, it will be impossible for all of us to reach morning safely. ジェンの発言でなんとか、体勢を立て直した俺たちは周囲を油断なく見渡し、階段からゆっくりと1階へ降りていった。All of us decided to get back up after Jin said so, and slowly but surely led our way to the first floor. うわー、怖いですね。怖いですね。Oh, sorry, my back. I don't know if you heard that. ごめんなさい、背中ボキボキ言いました。1回。どうなるんだ？ 1 階に着くと、めぐみさんは自分の部屋。つまり支配人室のロックを自らの鍵で解除し、ゆりさんと中に入っていった。みんなで入れよ。As we reached the first floor, Megumi-san, using her own keys, entered the manager room, alongside with Yuri-san. 俺とジン、ユズキは支配人室に面している河本夫妻の部屋へ行き、2人を呼びに行った。ジン、ユズキ and I, went to Mr. and Mrs. Komoto's room that was facing the manager room. 起きてください、河本さん。Wake up, please. 河本さん、緊急事態なんです。It is an emergency. 出てきてください。Please come out. 俺はしきりに扉を叩いたが、彼らが出てくることはなかった。I knocked the door over and over, but nobody came out. くそ、今度は無視か。Now they're ignoring us.
俺はそんなことを考えながら閉まっているであろうとはノブを回した。I turned the handle of the door thinking that they are just ignoring us. その瞬間、背筋に寒気を感じた。And it was that moment that I felt a whoosh of cold wind on my back. ドアがすんなりと開いたのだ。The door opened. こんな状況で鍵をかけずに部屋で過ごせるだろうか。Can they really spend their time inside their rooms in a situation like this without locking the door? あ、ダックさんごきげんよう。ですね、追加で3人死にました。女性2人と、男性1人ですね。部屋を離れ、どこか別のところに行ってしまったのだろうか。Can it be that they left the room and headed over to somewhere else? それとも、or can it be? 俺は嫌な予感を抑えきれず、そのまま部屋へと入った。I couldn't stop but thinking and having bad thoughts and entered the room. 部屋に入ると、河本さんは目の前の床に倒れていた。As I entered the room, I saw 河本さん on the floor. その頭はパックリと割れていて、床には血が滲んでいた。I saw that his head was gushed open, and the floor was full of his blood. なんてこった。なんて。俺は思わず河本さんの死体から目を背けたが、背けた先にあったクローゼットに目が向かい瞳孔が開く。I couldn't keep on looking at 河本さん 's dead body and turned around only to see the closet that was behind me. As I looked at the closet, my eyes went wide open. 俺がクローゼットを見て停止していたことで、ジンがスマホの明かりをそちらに向けた。Jin turned his phone light to the closet, seeing that I have stopped. ジンの顔も瞬く間に青ざめていった。I could tell that Jin's face went pale. クローゼットの隙間からは血がにじみ出ていた。There is blood coming out of the closet. 俺は固唾をごくりと飲み、クローゼットを開けた。I opened the closet. 爪かわいい。中には、リアさんこんばんは。なんて、おどろおどろしいところにいらっしゃってしまったんでしょう。中には明美さんがいた。Inside was 明美さん。子供が遊び終えた人形を無理やりおもちゃ箱にしまうように、体を折りたたまれ、乱殺に入れられていた。She was inside as like a toy that has been left behind by a kid who was tired of playing. 一継ぎで死ななかったのか、体には複数の刺し跡が残されていた。Maybe she wasn't able to die with just one hit. We could see that her body had multiple wounds from being stabbed. さすがのジンもこの状況に耐えきれなくなったのか、クソッと毒ついた。Even Jin seemed like he couldn't really deal with the situation. いやー、ごめんなさい。もうちょっとね、明るい話題だったらよかったんですけど、とんでもないですね。ゆずきは床に倒れ込んだ。ゆずき fell to the floor. やっぱり。でもだったら、もう、オプションなくない？ We're like not left with options. Everyone's dead. The only... 篠崎さん？ Cause I really thought that 河本さん was really sus. いや、河本さん結構怪しいと思ってたんですけど、ここで死んでるってことはもう犯人の可能性ゼロじゃないですか。どうなの？もういや、I can't. 帰りたい、I wanna go back. あと、待って、これで、also, we can simply, get the two off the list. めぐみさんね、ゆりさん。めぐみさんとゆりさんもだって、河本夫妻が生きてる間に2階に行って、今一緒に降りてきたんだから、
もうオプションがほぼないです。We really don't have options left. もういや、帰りたいの。I just wanna go home. ゆずきは両膝をガクンと床につけたまま大粒の涙をボロボロと流してつぶやいた。ちょっとなんかこんなところにすっごい不謹慎なこと言うんですけど、ちょっとこの角度だとなんか余計下着感がえげつないから、もうちょっと露出度下げた方がいいと思う。私。あと多分上下同じ色ってのがダメなんだと思う。多分片方をね、別の色にしたらね、こんなことないんですけど、ちょっと上下同じ色ってね、下着感強い。展開がダッシュすぎんか。いや、ほんとね。どんどん死んじゃってる。俺も今すぐ泣きわめいてここから逃げ出したい気分だったが、すぐに気持ちを落ち着かせゆずきに近づいた。I also felt like just screaming and crying, but tried to calm down and headed over to Yuzuki. いつまでもこの部屋にはいられない。We just can't stay here in this room. ゆりさんとめぐみさんのところに行こう。Let's just head to ゆりさんand めぐみさん。俺は片膝を床につけ、泣いてるゆずきの肩にそっと手を置き、彼女に手を貸した。What? びっくりした。I headed over to ゆずき。なんで電気戻ってないの？おかしくない？ Why is the lights not back on? 俺たちが部屋を出ると支配人室からゆりさんとめぐみさんが出てきたところだった。As we exited the room, we ran into ゆりさんand めぐみさん who just came out of the manager room. あれ？河本夫妻はいらっしゃいませんでしたか？ Wait, wasn't Mr. and Mrs. 河本 inside? いいえ。でも夫妻は No, but they are... 俺はそれ以上は語らず首を横に振った。I couldn't finish my sentence and just simply shook my head. そんな Why? 二人は一瞬で事態を察したようだった。It looked like the two realized what was going on. しばらく沈黙が起こり、俺は話題を変えるべく気になっていたことを尋ねることにした。There is a little bit of silence, and I had to say something in order to change the subject. ブレーカーはどうでしたか？ How was the breaker? やっぱり落ちていましたか？ Was it off? それが、ブレーカーは落ちていないのですが、電気がつかないんです。It looks like the breaker isn't off, but the electricity isn't coming back on. ブレーカーが壊れているのかもしれません。It can be that the breaker is simply broken. 電気がつかない。The electricity isn't coming back on. その言葉に俺たちがどれだけ落胆したかは言うまでもなかった。I don't think we need to explain how depressed and how much in discomfort that we got into. That's really bad translation, sorry. ブレーカーは犯人によって壊されてしまったのだろうか。Can it be that the breaker was broken by the criminal? ここまで徹底して俺らを恐怖に陥れる犯人の目的は一体何だ？ What is the goal of the suspect, the criminal who is trying to bring us into so much despair? 俺が思い悩んでいると、ジン、まだ何とかなるかもしれない。There has to be something that we can do. ジンが頼もしいことを言ったので俺は少し期待をした。ジンがブレーカーを確認しますし、今はみんなで固まっておかないと危険です。While Jin is going to go check the breakers, we have to stay together. 私たちもめぐみさんの部屋に入れてもらってもいいでしょうか？ Is it okay if we enter? その部屋は先ほど鍵がかかっていましたし、犯人が入った形跡がないので他の部屋よりは安全な気がします。The room you were just in was locked until you got in, and it doesn't look like the suspect entered, and I feel like it's a lot more safer than any other rooms around. めぐみさんははいと言ってうなずくと俺たちを中に入れてくれた。めぐみさん said yes and allowed us in. こうして俺、ジン、ゆずき、めぐみさん、ゆりさんの5人は支配人室に入った。And that is how we five, Jin, Yuzuki, めぐみさん、ゆりさん and I entered the manager room. ちょっと待って、またぐるぐるしてるかも。Sorry if I'm stopping. なんでこんな今日回線悪いんだろう。支配人室。俺たちは部屋に入ると、めぐみさんがドアを閉めて鍵をロックした。As we entered the room, めぐみさん locked the door. それでも不安だったのか、彼女はドアのチェーンまでしっかりとかけた。Maybe she
She still felt uneasy. She also locked locked the chain of the door. そんな彼女の様子を見ていると、隣にいたジェンが俺に声をかけてきた。As I was looking at her and her actions, Jin next to me started to speak to me. さてと、メイド、懐中電灯でブレーカーを照らしてくれ。Well, メイド、go ahead. Shine the flashlight to the breaker, please. ジンはそう言うと手にしていたほうきを足元に置いた。Jin said that as he put the broomstick that he had in his hands down. 修理できそうか? Do you think you can fix it? 俺はモップを足元に下ろすとブレーカーに光を照らしながらジンに尋ねた。I put the mop down and asked Jin as I shined the light onto the breaker. 修理はできないが応急処置ならできるかもしれない。I might not be able to completely fix it, but do something about it and make it a little bit better. ジンはそう言うとブレーカーにいくつもあったスイッチをカチカチと鳴らし始めた。As Jin said that, he started to turn the switches on the breakers on and off. ここは何？あ、何ですか？普通に怖かった。カチカチが。やがてジンはよしと言うと再び話し出した。After a while, Jin said okay and started to talk again. これで点灯しないなら仕方ないが、If the light still doesn't come back on, I don't think there's anything else I can do. やれるだけのことはやってみた。I did everything that I knew and I could. 第2種電気工事士資格さえあれば、あれ、でも、取ろうと思えば取れるって聞いたことがあります。取るか、やっぱり。途中何度か消えるかもしれないが、最後は必ずつくはずだ。あれですよね。DIY を極めすぎた人たちが取る資格ですよね。そういうイメージしかないんですけど。ちょっと待って。あ、途中何度か消えるかもしれないが、最後は必ずつくはずだ。It might go off a couple of times, but it should come back up in the end. ほら、見とけよ。行くぞ。Well, okay. Pay attention, okay? I'm gonna start. 彼はそう言うと再びカチカチとスイッチを鳴らし始めた。He started flicking the switch again as he said so. あ、ついた。ちょっと待って。Wait, I'm gonna drink some water because I'm scared. ちょっと怖いんで水飲みます。やがて部屋に明かりが灯ったが、スイッチを鳴らすうちにまた消えた。After a while, the lights came back on in the room, but as he kept on flicking the switch, it went back off. そうしてついたり消えたりを2度繰り返すうちに部屋の明かりは蘇った。As the lights kept on going back off and on, the light of the room fully came back to life. すげえ！すごいですわね、こいつ。He's not just a flirt. Whoa, he's not bad at all. これで OK だ。Well, I guess we're good. プリンのくせにやるじゃないですか。ジンはうなずきながら親指を上げた。He showed a thumbs up. すごい。どうやって直したの？ How did you do that? 俺の隣にいるゆずきは目を丸くして尋ねた。ゆずき who was right next to me, asked surprisingly and excitedly. それな、ブレーカー落ちていなかったはずなのにどうして消えていたんだ？ She's right. Why was the lights off when the breaker wasn't even off? 説明するよ。Let me explain. 正確に言えばブレーカー落ちていたんだ。Being specific, the breaker was actually off. なんか難しいのが出てきちゃった。どうしよう皆様。私こういうのね、もうダメ。理系系全部ね、もう脳がシャットダウンしちゃうんです。もうなんか脳みそが、もうこれ以上何もしたくないよって言っちゃうんですけど。どうしよう。まあいいや、頑張ろう。まず一番左にある大きなブレーカーがアンペアブレーカー。First of all, the breaker on the very left that is really big is called the ampere breaker. Don't ask me what it's actually called in English because I have no idea. I don't even know what this is in Japanese, okay?
これが普段俺たちがよく言う電気を使いすぎて落ちるブレーカーなんだ。This is the breaker that we often talk about, that goes down when we use too much of the electricity. これは確かに落ちていなかった。This one actually wasn't off. 次に今回落ちていたのが真ん中のこれ。The one that was actually off was this one. 漏電ブレーカーさ。The breaker that goes down. What? When there's an electricity leak. これは建物のどこかで漏電が起こっていることを示してくれるブレーカーだ。This is a breaker that tells us that there's some electricity leak somewhere in this building. ブレーカーが落ちていないと聞いて、アンペアブレーカーが落ちていないのではないかって考えたんだ。When they told us that the breaker actually isn't off, I thought that it was maybe not the ampere breaker that was off. アンペアブレーカーが落ちていないのに、停電が起きるときはその原因として漏電の可能性が出てくるんだ。確認してみたらその通りだったよ。That's what I thought and I checked and I was right. 漏電ブレーカーが確かに落ちていた。漏電している時に応急処置としては、漏電している部屋の電気は使わず、それ以外の部屋の電気を使い、電気工事店の人が来るまで待機って流れだ。Usually, when this happens, one thing you can do is to leave the room that is actually leaking and use the electricity of the other rooms and wait for the electricity company people to come and fix it. ガクガクタイム。どっかが濡らされた？あ、そっか、そういうこと？漏電していない部屋の電気をつけるには、すべてのブレーカーを落としてアンペアブレーカーと漏電ブレーカーを上げる。In order to turn the lights back on of the rooms that isn't leaking electricity, you have to turn off all the breakers and go put the ampere breaker and the leaking electricity breaker back on.Again, I do not know what they're actually called in English, okay? それから右側にある安全ブレーカーを一つずつ上げていくんだ。And after that, you're supposed to turn each of the safety breakers back on one by one. 安全ブレーカーのスイッチを一つずつ上げていくと、どこかで漏電ブレーカーが落ちる。As you continue on putting the switches up, one day one of those times you'll realize that the electricity leak breaker is going down. そのタイミングで上げたスイッチの場所が漏電してるところだって特定できるんだ。And that is how you can tell that the place that is the room that is leaking electricity. あとはそれ以外のスイッチを上げれば漏電している部屋以外の明かりがつくってわけだ。So all you have to do is to turn all the switches back on except for the room that is actually leaking electricity. ちなみに安全ブレーカーで上がらなかったスイッチは2つ。By the way, these are the two switches that didn't come back up. 映画部屋と篠崎さんの部屋である201号室、どちらも2階にある部屋だ。The movie room and room 201, which is the room of Shinozaki-san. Both of them are rooms on the second floor. おそらくこの2つの部屋で漏電が起こっているんだ。It looks like there's an electricity leak in both of these rooms. いや、おかしいでしょう。なんで？いや、そういえば我が家で漏電した時もこれやったな。えら。私こんなん初めて知った。ジェンが淡々と話している中、みんなはうんとうなずき納得した。As Jin said so and explained, everybody nodded their heads. 本当に肝心な時にしか役に立たないやつだ、こいつは。He really is the type that can only be so useful in times like this. いや、褒めてんじゃないそれ。俺は部屋の電気が復旧したことで、なんとか心を落ち着かせ、みんなに話すべきことをゆっくりと話し始めた。As we calmed down a little bit now that the electricity was back, I started to talk to everybody about what we were supposed to talk about. これで生き残ってるのは俺たちだけです。Now it is only us that is left. 一人を除いては。Except for one. 一人ってまさか You're saying that one is そう、篠崎さんです。Yes, 篠崎さん。まあ、彼が生き残ってるかどうかははっきりはしていませんが、
Well, we don't really know if he's still alive or not, but でも、状況からして、俺は篠崎さんが犯人だと思っています。突然の死。But considering the situation, I'm honestly suspecting Shinozaki-san to be the suspect here. 待って。今、ぐるってたってこと？帰ってきた？落ちた？落ちた？戻ったって言って。Am I back? Were you gone? 急に配信が停止しました。ぐるってました。あら、皆さんお帰りなさいませ。停電ですね。ブレーカー落ちたかな。Okay, continuing on. Now that I'm back. 確かに篠崎さんは見当たりませんでしたし、犯行は可能だったかもしれません。でもどうしてみんなが彼がみんなを？ I mean, you're right. We couldn't find Shinozaki-san, and maybe it was possible for him to do all of this, but why did he decide to kill all of us? 臨場感のある演出だな。いや、すごいですよね。なんか、ついてんのかもしんない。わかりません。I do not know. ですが今、生き残った俺たちが考えるべきことは、どうやって篠崎さんから身を守り、犠牲者をこれ以上出さないかということだと思うんです。But now that we are all alive, the only thing we have to really concentrate is how to keep on running away from Shinozaki-san and how we're going to not have any more victims. ですから、そう。ねえ、本当に篠崎さんで間違いないのかしら。Are you sure that it is Shinozaki-san? 一つの疑問で俺の話を遮ったのは意外にもユズキだった。Surprisingly, it was Yuzuki who decided to stop my thought process. おかえり、緊迫感に手抜かりのない配信者の鏡はほんとね。もうちょっとね、これで伸びたらいいと思うんですけどね。どうなんだろう。そうだよ。ユズキは何か引っかかることでもあるのか？ That's what I think. Is there anything that you find it sus? 俺はすかさずユズキに尋ねた。さっき、メイドは篠崎さんなら、外の探索中に割れた窓の鍵を閉める機会があったって話したわね。You know, remember how you said that Shinozaki-san did have a chance to lock the window key from the outside while he was going around and about earlier today? ああ、そうだわ。リトウィックさんごきげんよう。Little update. Basically everybody is dead except for Shinozaki-san. So maybe he is the suspect here. それがどうかしたのか？ Okay, yeah, so? 篠崎さんは確か外の探索中に駐車場付近を調べていて Remember Shinozaki-san was looking around the parking lot when he was going around 河本さんに呼ばれてから2人で瀬戸川さんの元に行った And they ended up at 瀬戸川さん after 河本さん has called himその後に仮面とローブを3人で掘り起こしたんだって言ってたわ。Remember, they said that they dug up the mask and the rope after that. ってことは、外の探索中に篠崎さんが割れた窓の鏡を閉めるのは無理じゃない？ Doesn't that mean that it's impossible for Shinozaki-san to lock the door? Lock the window key while he was going around looking for things outside?駐車場にいた時以外ずっと河本さんと一緒に行動していたのよ。It means that he was with 河本さん this entire time that he was there, except for the time that he was in the parking lot. それはそうだが、篠崎さんが河本さんと合流する前にこっそり鍵を閉めに行ったのかもしれないだろう。Well, maybe you're right, but it can simply be that 篠崎さんquietly and secretly went to lock the window key before getting with 河本さん, you know?でも、そんなことしたら河本さんに気づかれるんじゃない？ But, I mean, if he actually did that, don't you think 河本さん would have noticed? 彼はバー付近を調べてたんだから。He was looking near the bar, you know? それは、うまくバレないように閉めたからじゃないか？ Maybe that is simply because he did it so well. 外からじゃなくて、室内から鍵をかけたのかも。Maybe he locked the keys from the inside.
俺は言うた後自分の推理がめちゃくちゃことに気づき自分に呆れてしまった。As I said that, I realized how reckless of a thing I was saying and got a bit sick of myself. しかし、but 篠崎さんが犯人だということは、彼が忽然と姿を消した事実からほぼ間違いなかった。But the fact that Shinozaki-san is the suspect here was pretty certain considering the fact that he has simply erased himself from their situation. ただ一つ不可解なことは、なぜ篠崎さんが姿を見せないのかということだった。Well, the only thing that is bugging me is the fact that Shinozaki-san isn't showing himself. 俺たちと一緒に行動することで行動範囲が狭まるのはあるだろうが、彼以外にもゆりさんやめぐみさんなどまだ人が残っているため、疑いの目を少しでも避けることはできたはずだ。If he decided to come with us, maybe he wouldn't be able to move as much, but he would have simply be able to get away from the eyes of suspicion if he decided to come with us. なぜ if he decided to join us? ではなぜ姿を現さないのだろうか。Then why is it that he isn't showing himself? 今の時点で姿を見せないのは自分が犯人だと公言しているようなものなのだ。The fact that he isn't showing himself is simply proving, or it's too strong of a point to show others that he is the suspect here. ごきげんよう。生存報告では頑張って。生存報告感謝です。おやすみなさい、ゼロさん。何か顔を出したらまずいことでもあるのだろうか。 Can it be that he isn't supposed to show his face to us? Is there something wrong in that? そんな風に考えているとジンが口を開いた。Jin said, as I was thinking, Jin started to talk. Excuse me. それで何か策はあるのか？ Well, speaking of that, do you have any plans? 策 plans どちらかといえば今まで意見を出す側だったジンが今は俺に意見を求めている。Well, it is usually Jin that comes up with all those plans. ジン以外の3人の見ると彼女らもまた同じように俺を見つめている。Looking around everybody, all the ladies are also looking at.Oh, everyone, it is here. 来ました。とどまろう。Let's stay here. 戦おう。Let's fight. セーブします。どうしようかな。ここもうね、ないんですよ。We don't really have a choice. いや、でも今までなかったから。Well, we didn't really have any choices until now, right? でも今日今のところありましたっけ？オプション。いや、ないですよね。あったっけ？あったっけ？今日もいや、ない。Okay, we haven't had any. Okay. I think staying here might be a good idea, but いや、私的にどう考えてもとどまった方がいいと思うんですよ。普通に外に出る方がやばくない？だってチェーンかかってるし。I mean, the door is like chain locked. It's not just locked, it's like chained, you know? いやー、とどまりましょう。Let's stay. とどまろう。Let's stay. 俺はそう答えた。I answered. 俺たちはラウンジで見張りを続けて以来、次々と死体を見てきただけでまだ全然事件について触れていない。もっと話し合い慎重に行動を取るべきだ。The only thing we have done was to witness all those dead bodies, and we haven't really talked about the act or the murders itself. We should stay and move wisely after talking to each other. 今、些細な判断ミスが命取りになる。The smallest mistake can bring us to a bad and lure us into a bad situation. それでどうするんだ？ And what do you want us to do? とりあえず、もう一度今回の犯行を振り返ってみよう。Let's maybe look back and check what has happened. 不可解な点や気づいた点を整理するんだ。We have to think about what has of the things that sounds a little bit odd to us.
そうだな。不可解な点といえば、まずは停電だ。Well, first of all, the blackout. 漏電が原因だったが、最初に考えるべきことは、これが偶然起こったことなのか、人為的なものだったのかということ。And it turned out that it was electricity leak, but the first thing we should think about is whether if this was human-made or if it happened naturally. これはおそらく人為的なものと見ていいだろう。It should be simple. In this case, though, it is probably something that happened unnaturally. どちらも2階でそのうち1つは篠崎さんの部屋で起こっているというのは偶然にしてはできすぎている。The fact that both of them happened on the second floor and one of them in Shinozaki-san's room is too much for it to be a coincidence. じゃあ人為的なものとしてこれが誰の仕業かだか。Well, now we have to think about who made this happen. これは犯人だな。I think this is pretty easy too. It has to be the unsub. ここまでは考えついた。Until here is the easy part. さて問題はなぜ停電を起こしたのかだ。Now, the problem is why. 私たちを1階に連れてきたかった。じゃない？ Maybe the criminal, the suspect wanted us to head over to the first floor. Maybe he wanted to stay on the second floor or the third floor? どうだろう or I don't know. That's the extent to my thinking. これが私の推理です。以上。もうこれ以上考えられないかも。だってそうだろう？どうせ殺すのなら顔を見られてもいいはずなのに犯人はわざわざ停電を起こして犯行に取り掛かったんだ。if they were simply going to kill, it should be okay for them to have their faces seen, but what the suspect did was to go all the way out of their way to make a blackout happen and then went into the act. 確かに。あ、ここまではオフライン、そしてグルー。ごめんなさい。お帰りなさいませ。どこまでグルってた？もう、もう、何だったの？私、せっかく推理したのに。前線に犯人は自分が死んだことになってるからっていうのを言ったんです。Well, honestly, I simply think that the murderer is supposed to be dead, so he doesn't want his face to be seen. 確かに言われてみればそうだ。What he's saying is right. なぜ犯人は停電を起こしたのだろうか。最初はみおりさんと琴葉さんを殺したのはゆりさんとめぐみさんだとばかり考えていた。Why did they also decide to make the electricity leak happen? I originally thought that it was Yuri-san and Megumi-san who killed Miori-san and Kotoha-san. しかし、俺たちが3人に駆けつけてからは共に行動していたため彼女たちに河本さんと明美さんを殺すことはできなかった。But now that, knowing that they were with us this entire time, we know that it was impossible for them to kill Komoto-san and Akemi-san. ということは、俺たちが3階と2階にいた間に犯人は河本夫妻を襲ったことになる。That means that, the unsub, the suspect, has attacked Mr. and Mrs. Komoto while we were on the third and the second floor. でもそれなら停電を起こす必要はないはずだ。But that makes it unlikely that the electricity blackout had to happen. 停電が起きなかったら俺たちが急いで1階に降りることがなかったのかもしれないからだ。Because it simply can be that we didn't end up going down to the first floor so fast if it wasn't for the blackout. メイドは他に何か気になったところはないの？ Is there anything else that you found suspicious? ゆずきが人差し指で俺の顔を指した。ゆずき asked. まあ。実は私一つ気になってたことがあるの。There's actually something that I found a bit suspicious. なんだ、what is it? ゆずきが急に大目遣いで俺を見てきたので少し胸がドキッとしてしまった。ドキが胸私もやろう。
なんで犯人は瀬戸川さんだけ首を切っていたのかしら。Why did the suspect decided to just chop off 瀬戸川さん's head and not everybody else's? それも言われてみれば妙だな。That is odd, isn't it? 予想の斜め上の発言をしていたゆずきに俺は落胆したが、無論そんな素振りは一切見せずに話した。何に期待してたの？犯人は瀬戸川さんに強い恨みがあったんじゃないでしょうか。Maybe the suspect had a really strong feeling towards 瀬戸川さん。普通に考えるとそうですよね。I mean, that is what should have happened. 私もそれ以外考えつかなかったんですが、それだとどうもいまいちピンとこないんです。That's what I thought, but it doesn't really make sense to me the more I think about it. 二人の言い分はもっともだった。イリさんの言う通り、普通に考えれば瀬戸川さんの首を切断したのは犯人が彼に対して強い恨みがあったからだ。Thinking about things normally, it can simply be that the murderer had really strong feelings towards 瀬戸川さん。だとすれば俺たちが犯人の恨みを買っていない限り殺されることはないはずだ。But that being said, we shouldn't have been killed without the suspect having some strong negative emotions towards us. だが犯人は瀬戸川さんだけでなく、すでにたくさんの人を殺している。But the unsub didn't just kill 瀬戸川さん but a lot of others. 果たしてこれまでに殺した浅野さん、風間さん、美織さん、琴葉さん、河本さん、明美さん、そして瀬戸川さん、そのすべての人たちに恨みがあったのだというのだろうか。Can it really be that the suspect had negative feelings toward all of the people that they just killed? 浅野さん、風間さん、美織さん、琴葉さん、河本さん、明美さん、and 瀬戸川さん。これまでにナードが殺された人たちの共通点を俺は考えてみたが、何一つ思いつくことはなかった。I have tried to think multiple times about similarities and points that would connect all the victims, but I really couldn't come up with anything. そうなってくると恨みでここまで殺したとは考えにくいため、犯人には何か他の理由があって瀬戸川さんの首を切ったように思える。Thinking about that, it doesn't really look like everybody was killed due to personal vengeance, and it makes me think that the criminal decided to chop off 瀬戸川さん 's head for a very specific reason. 瀬戸川さんの首を切断して起こり得るメリット。The merit that could happen by cutting off 瀬戸川さん 's head. いや、やっぱり犯人は瀬戸川さんなのかもね。Well, I think it might be 瀬戸川さん that's dead. I mean, that's the answer. I think 篠崎さん 's head is being hidden somewhere in here. 篠崎さんの切断された頭部だけがどっかに隠されている可能性が大きいんじゃないかなって思ってます。そう考えていると今度はジェンが口を開いた。All of a sudden Jen started to talk. そういえば瀬戸川さんの首見当たらなかったな。When I think about that, we couldn't find his head, did we? 犯人は恨んでいた人を殺した記念に持ってるんじゃないか？ Can it be that the suspect is simply holding on to it as a trophy of the fact that he killed somebody that he had so much vengeance towards? ジンが真顔でサイコパス的な発言をした。Jin said so as if he was a psychopath. Such a psychopathic thought. 俺はこの発言が妙に頭に引っかかった。やめてよ、スターペ、冗談じゃないわ。This is no joke. ゆずきは目を怒らせていった。俺はさっきから話し合いに参加せず、不安な表情ばかりしていためぐみさんに話しかけた。I talked to めぐみさん who wasn't really participating in the talk, who was simply looking very worried. やっぱり不安ですか？ Are you worried? はい、yes. こうしてみんなで固まってると安全なんでしょうけど、やっぱり不安ですね。I'm pretty sure we are a little bit safer now that we're all together, but I still feel a little bit scared. 大丈夫ですよ。チェーンまでかけたでしょ。That's okay, we even locked the chain, you know? はい。そうですが、窓を割って入ることはできるので油断はできません。I mean, you're right, but they can still break the window and come in, so we can't really... 鍵突破されたと思ってんですか、主人公。まあ、ここまで人が殺されれば無理もないか。Well, she is very worried.
but the door's locked, so well, I guess she can't help it knowing how many people has been killed. その時だった。It was then. あ、やばい。なんか来るぞ。来るのかな？お？あ、違った。突然、俺の頭に雷光がほとばしった。All of a sudden, it felt as if lightning has struck. 今まで脳裏に引っかかっていたものが徐々に取れていくような感じがした。It felt as if everything that was my head was starting to resolve one another. 停電、首、そして鍵。The blackout, the head, and the key. お。もうこれは主人公分かった BGM なんですけど、私はあんまり主人公が何考えてるか分かってない。Can you hear this? This background music proves that the main character knows what's going on, but I don't. 終わったな。Excuse me. あ、待って、ぐるってる。あ、違った。ピコンだった。OK。やがて、俺の頭には一つの結論が This one fact that came out on my head. What the? I get it now. 今なんて、what did you just say? わかったんです。I get it. すべての事件の犯人が I know who did this. All of it. みんなの視線が俺に集中した。Everybody started to look at me. 言い当てるべきだ。この中に犯人、ちょっと待って。どういうこと？間違えるわけにはいかない。I have to make this right. The murder is within us. I can't. I have to make sure that I get this right so that we don't get any more victims. 誰なの？ Who is it? 犯人は Who's the one? 俺は言った。犯人は I said. The one who is responsible for all of this is. どうしよう困る。どうしよう。どこにセーブしようかな。これにしようかな。はい。いい？瀬戸川さんでいい？ Is it okay if I just choose 瀬戸川さん？瀬戸川さんっぽくなんかやばいんで、もうちょっと待ちますか？ Maybe I should wait. The internet is so unstable. 普通に全速出てきた。ちょっとね、突然ね、寒くなってきたから全速が。いけますよ。Okay? Are you all ready? よし、やるか。I'm just gonna choose 瀬戸川さん cause I think that's who it is. 瀬戸川さんでいきます。俺もあるのくさ。そう、俺もあるんです。犯人、俺。全部、俺。ですね。順を追って説明します。Let me explain. まず、ゆずきの発言をきっかけに俺は考えました。When Yuzuki said something, I started to think. なぜ202号室にあった瀬戸川さんの死体の首は切断されていたのかと。About why 瀬戸川さん 's head was chopped off in room 202. 恨み、これもあるかもしれません。hatred, vengeance, that can be it, but ですが彼が恨まれていたという根拠もありません。We also don't have any proof that he was being hated on. ひょっとしたら俺が知らないところで相当な恨みを買っていたのかもしれませんが、根拠がなかったため別の理由を考えました。There's a possibility that he was being hated so much without us knowing, but I tried to think of some other reasons why. なぜ犯人は瀬戸川さんの首を切ったのか？ Why did the murderer chopped off 瀬戸川さん 's head? それは犯行に必要だったからでしょう。That is probably because he needed it. ではなぜ必要だったのか？ Then why did he need it? 首を切ったことで犯人にはどんなメリットが生まれるのか考えてみたんです。I thought about what kind of merit would the murderer have by chopping his head off. 俺は最初、そう、来た。俺は最初死体に首がなかったので、服を見てそれが瀬戸川さんだと勝手に考えてしまいました。At first, I just instantly thought that the dead body was 瀬戸川さん 's body, looking at the clothes that the dead body was wearing and also looking at the fact that the
body didn't have a neck. A head, I mean, not the neck. もしかすると犯人にとってのメリットはこれじゃないかと思いました。And then it occurred to me that maybe this is what the suspect has wanted. はっきり言いましょう。Let me explain this. あの死体は瀬戸川さんではなく、姿を消したことで俺たちが犯人だと思っていた篠崎さんだったんです。I am here to declare that that body wasn't Setogawa-san, but Shinozaki-san, who we thought that was the actual killer who has disappeared. 犯人は篠崎さんの首を切り落とし、瀬戸川さんの服を着せて202号室のベッドに寝かせることで、あたかも瀬戸川さんが殺されたように見せると同時に篠崎さんの行方をくらませ、彼に疑いが向けられるように仕掛けたんです。The murderer chopped off Shinozaki-san's head and made it wear Setogawa-san's clothing and made it lie down on a bed in room 202 and made it look as if Setogawa-san was killed, and at the same time made Shinozaki-san go away and make Shinozaki-san disappear and made it look like he was responsible for all of this. 次にめぐみさんがカップ麺をみんなに配っていた時の様子を思い出してみてください。Next, try to remember the moment when めぐみさん was giving everybody cup noodles. あの時みんなはお互いに疑心暗鬼で夕食も一緒に取れないような状況でしたね。Remember how we were all so focused on suspecting each other? We didn't really want to even eat dinner together. そんな人たちの部屋に行き、やすやすと部屋に入れてくれると思いますか？ Do you really think people would let you in rooms like that? In their rooms in those kind of situations? みんなピリピリしていたので、おそらく来訪者を部屋に入れる余裕はなかったはずです。Everybody was feeling so nervous. I'm pretty sure nobody wanted to bring anybody into their rooms. それでは犯人は一体どうやって彼らの部屋に入ったのでしょうか？ Then how did the suspect actually enter everybody's room? おのおの不安でたまらなかったはずだったので、鍵があって当然かけていたことでしょう。I'm pretty sure everybody was feeling so nervous and worried. Everybody had their keys on. Keys locked. だというのに、どの部屋も窓を割らずに、決めの一つも出さないで犯人は殺害しています。But then,the suspect here has killed all of them without breaking any of the windows and making them not scream at all. めぐみさん、俺が思うに浅野さんはマスターキーを持っていたんだと思います。めぐみさん、What I think is that 浅野さん、your husband had a master key. どうですか？マスターキーは2つありますか？ Is it true? Can you confirm that? Is there two master keys? はい。確かにマスターキーは私の分と夫の分で2つあります。それで殺されたんだ。So that's why 浅野さん was killed. Yes, there's two master keys, mine and my husband's. ただマスターキーの管理は各自でやっていたので、夫が殺される前に持っていたかどうかまでは。But the master key, we kept it on our own, so I don't really know if my husband had it before being killed. ありがとうございます。Thank you for confirming.マスターキーが2つあるということさえ把握しておけばいいです。It's okay as long as we know that there are two master keys here. 4は、犯人が浅野さんを殺し、奪ったのはマスターキーだった可能性があるというわけなんです。The point here is that the suspect had a possibility to have killed 浅野さん in order to get the master key from him. もしマスターキーを犯人が持っていれば、犯人は部屋を自由に行き来することができますから、窓を割らずにドアから部屋に侵入できたことになります。That means that if the criminal had the master key, the criminal could have gone around all the rooms freely and could have entered any of the rooms without breaking any windows. 俺は乾燥した唇を一瞬だけ舐めて再び話を続けた。ここでリアル。私もリップクリーム塗ろう。I started talking again after licking my dry lips. I'm gonna put on chapstick too. Rose. とってもバラバラしいですわよ。バラって書いてある。最後に漢字の停電について話しましょう。Now let's talk about the blackout.
犯人が停電を起こした理由。The reason to why the murderer decided to make a light out happen, a blackout happen. 最初は他の人を襲う際に自分自身を目立ちにくくするためや、俺たちに不安や恐怖などの感情をつけるためだと考えていました。I originally thought that it was in order for us to feel worried and have fear in us, and also to make sure that he wasn't being seen from others. 無論そういった理由もあったかもしれませんが、停電が起こった後の俺たちの行動から全く別の理由が見えてきたんです。Maybe they were one of the reasons to why, but thinking back to how we acted after the blackout, I started to realize that there is another reason to why. 停電が起きた後に俺たちの取る行動は決まっていました。After the blackout has happened, there is one thing that we decided to do. それはブレーカーを確認しに行くということです。遅かれ早かれ俺たちはブレーカーを確認しに必ず I'm pretty sure we would have come to this room sooner or later ということです。犯人は俺たちをこの部屋へ来させるために停電を起こした。そう考えられませんか？ Don't you think that the murderer wanted us to come to this room and that is why he decided to make this all happen? でも、but なんで？ But why? それにはいくつか理由が考えられるが、すっごい恐ろしいこと考えちゃったんですけど、ここバスルームありますよね。I just thought about something so scary. This room has a bathroom, right? The toilet that we probably haven't checked yet? チェックしてないですよね、バスルームね。それにはいくつか理由が考えられるが、例えば、俺たちが次に取る行動を知りたかったからとか、俺たちが部屋を出た後をつけて隙ができたところで殺したかったからとかだな。もう it can simply be that they wanted to know what we would do afterwards, right after the incident, or maybe they wanted to kill us as we left the room, you know? I think like this room means 瀬戸川さん 's room. まあ、それは直接本人に尋ねた方が手っ取り早いな。Well, I'm pretty sure it will be easier for us to ask him on our own. どうなんですか、瀬戸川さん。How is it? Tell us, 瀬戸川さん。隠れてないで出てきてくださいよ。Come on now, no need to hide anymore. 俺がそう言うと、しばらく静寂が訪れた。As I said so, there's a little bit of a silence. 俺の推理は間違っていたのだろうか。Was my guesses all... さすがにこの部屋に瀬戸川さんが潜んでいるっていう話は無理があったか。Was it too much to think that 瀬戸川さん 's actually hiding in this room? そう考えていた時だった。It was then that I started to think that way. 皆様。来ちゃった。来ちゃいました。I mean, it was correct. We were right. Well, I was right. Well, I wasn't really right. The main character was right. まあ、主人公おめでとう。あなたは名探偵。イエーイ。奥のクローゼットが静かに開き、中からは冷ややかな能面のように霊視を浮かべた瀬戸川さんが姿を現した。The closet at the back slowly opened, and there came 瀬戸川さん who was smiling, who had a very cold smile on his face. お見事 How amazing! 足長っお前、殺人鬼じゃなくてモデルにでも転職した方が人生多分うまくいきますよ。ねえ、きっと。お見事気がつくのが少し遅かったが、ひとまず褒めておこうか。Well, it was a little bit too late for you to realize all of this, but I would still praise you for all of what you have thought about. ちなみになぜ篠崎くんではなく俺が犯人だと確信したんだ？ By the way, why is it that you decided that I was the murderer instead of 篠崎くん？あなたを疑い出した最初のきっかけは202号室にあった首なし死体です。The first time that I started to suspect you was when I saw the dead body without a head in room 202. なぜこのタイミングで急に首を切断しそれを隠したのか不思議に思ったんです。
I started to wonder why the suspect started chopping off heads. 拍手しながらにこやかに出てくる黒幕。よくあるやつね。お見事。褒美をやろう。これまでの犯行は1日目の浅野さんの死体を除き、どれも時間をかけない殺し方でした。All the way up to here, except for Asano-san on the first night, all of the kills occurred very swiftly and fast. だというのになぜか犯人は再び手間をかけて殺したんです。But the murderer here decided to take his time to kill that body and chop it off. そこから俺は犯人には何か考えがあって首を切断したのだと推測しました。And from there on, I thought to myself that there must have been a reason to why the murderer decided to chop the head off then. 首を切断して生じるメリットは何か、得をするのは誰か考えてみたんですよ。I started to think of the merits that one would have by chopping heads off. さらに寺院から漏電場所が201号室だと聞いたとき、本当は篠崎さんではなくあなたが犯人なんじゃないかと疑いが深まりました。Also, when Jin told me that it was room 201 that had the electricity leak, it made me realize and made me suspect you more rather than Shinozaki-san that you were the murderer after all. 普通、犯人は絶対に漏電場所を自分の部屋にしないし姿を隠したりしないんです。Well, you know, if you think about it, criminals usually wouldn't make their own room into a spot that they would make things occur like that, like, you know, having electricity leaks. それは自分が犯人ですって言ってるようなものですから、that is just screaming that they're the murderer, you know? そうか、そうか。こんなところに名探偵がいたとはな。I see, I see.I couldn't have suspected that there would be a good detective here, you know? あなた、何者？江戸川コナン、探偵さ。Who are you? そうだなま、強いて言うならこの事件すべての犯人ってとこかな。Well, maybe if I were to say, I am the murderer for all of what has happened in this villa. ふざけるなよ。Don't joke around. なぜみんなを殺したんだ Why did you have to go around and kill everybody? ダメダメ。クールに行こうぜ、ジンくん。Well, stop it, stop it. We have to stay cool, you know? 君らしくない。It's not like you at all. なぜみんなを殺したんですか Why did you have to kill everybody? 答えてください。Answer me. なぜ殺したか Why did I kill them? 愚問だら。What a question is that? そんなことをしてどうする Why would you even do after I answer? それを知ったところで死んだ奴が生き返るのでも Do you really think that those who are dead is going to come back to life just by me answering? それに、and これから死ぬお前らにそれを言う必要はねえな。There's not a reason to why I should explain all of that to those who are going to just die now. 瀬戸川さん。いや、瀬戸川はそういった直後、ポケットから何かを取り出しそれをゆずきに向けた。瀬戸川 as he said so, got something out of his pocket and pointed it towards Yuzuki. チャカだ He has a gun! 今までなんで使ってこなかったの Why didn't he use it until now? それがオートマチック拳銃グロック19っていうものだと気づいたときは全身の血の気が引いた。I could feel the blood leaving my body when I realized that it was an automatic pistol, a Glock 19. Does anybody know any pistols or guns? I don't know guns. Any Americans here? ちょっと私銃のことあんまり詳しくないんですけれども、アメリカ人いますか？やめろ、stop。銃声したのかと思ったが違った。I thought that there was a gun shop, but it wasn't. ジンがローテーブルに置いてあった。消火瓶を瀬戸川めがけて投げたのだった。It was Jin who has thrown a small flower vase towards 瀬戸川。投げた花瓶を外したが、近くの壁に当たり、その破片が殺人鬼に飛び散ったことで彼は一瞬よろめいた。The vase didn't
get to him, but it ended up hitting a wall close to it, and the murderer flinched as the pieces got onto him. どんな BGM だ。それを好機と見た俺とジンは瀬戸川の元に稲妻のように突っ込んだ。Seeing that happen, Jin and I booked to 瀬戸川。二人で同時に突っ込んだことで一瞬どちらに焦点を向ければいいのか迷ったことが幸いし、発砲を免れた。As we both started to book to him, it was too late for him to decide who to shoot, which made us lucky. 俺のタックルが先に当たったことで俺と殺人者が倒れた。As I tackled the criminal, we got onto the floor together. こぼれた拳銃をジンが拾おうとしたが、素早く起き上がった瀬戸川に切り飛ばされ、ジンは近くの壁に頭をぶつけた。チャカガチ、そして YouTube の切れ味。ごめんなさい、YouTube の切れ味やばいです。I tried to pick up the gun that has got onto the floor, Jin tried to pick the gun up from the floor, but was kicked by Setogawa and hit himself on the wall neck close. その隙に俺は拳銃を切り、近くのベッドの隙間に入れることで銃撃を阻止した。And that moment I kicked the gun inside the bed, so that he couldn't shoot the gun anymore. 怖っ、びっくりした。はぁ Holy smokes, that is scary. その瞬間、俺の目は殺人犯の殺意に満ちた目とは凍りついた。And that moment I froze as I looked at the eyes of the criminal who were so full of whose eyes were full of the willingness to kill. マジの目じゃない。この野郎、殺してやる。そんなことを彼の目は語っていた。It was as if I could simply tell from his eyes that he was trying to kill us all. 俺が凍りついていた隙に瀬戸川は腰元からナイフを抜くと白い歯を俺の喉元めがけて振ってきた。While I was frozen, 瀬戸川brought out a knife from his waist and started to come catch me at the throat. あ、やば。俺は真っ青になりながらの首を絡んとするおぞましい一撃をなんとか回避した。ちょっと待って。ちょっと、ちょっぱいで済ませないと私のスマホのカメラが持たない。I tried to get away from the awful stroke of the knife, trying to get away from him. 耳元シュッという恐ろしい音がかすめ冷や汗を出す。The whoosh of the wind got to my ear. That was one of the worst translations ever. ちょっと待って、今までで一番やばい翻訳をしたかもしれない。俺がナイフを翻すと彼は続けて頭上から刃を振り下ろした。As I tried to get away from the knife, he also tried to get the knife all the way from the top of my head. 俺はとっさに彼らの手を両手で掴み歯を食いしばった。I all of a sudden hanged on to his hand and clenched my teeth. しかし殺人鬼はにやりと笑うと俺が両手で押さえていた手からもう片方の手にナイフをパスした。But that moment, the murderer, the serial killer, threw the knife from the hand that I was catching to the other hand and smiled. しまった、やられる。No, I'm gonna get killed. しかしナイフが俺の目の前に迫ってきた瞬間、瀬戸川が再びよろめいた。But the moment that the knife got to me, 瀬戸川 all of a sudden fell to the ground. Not fell to the ground, flinched. ジンがモップで彼の頭を殴ったのだった。It was Jin who hit his head with a mop. その反動で、ついに殺し屋の手からナイフもこぼれ落ちた。With that, finally, the knife got away from the hands of the criminal.
ジンは額から血を垂らしながらも必死で彼にモップを振り続け攻撃をしていたが、モップをつかまれるとジンは殴り飛ばされとうとう気を失ってしまった。Jin was trying to hit him as hard as he could with the mop, even when he was bleeding from his forehead. But Setogawa got a hold of the mop, punched Jin, and Jin finally lost his cautiousness. 白目向いとるな、でもダメだったみたい。俺はやつの振り向きざまを狙い、思いっきり助走をつけて殴りにかかった。As he was trying to look at me, I ran and tackled him once more. それに気づいた瀬戸川も少し遅れて拳を振る。Realizing that 瀬戸川 also started to try to punch me. 直後、お互いの拳が双方の顔面に当たった。And that moment, both of our hands punched each other's face. 衝撃で俺は後ろに吹き飛ばされたが、彼は靴跡を地面に引き踏ん張っていた。With that, I was taken back. I was away back, but he was still hanging onto his feet. こいつ強くない？瀬戸川は机の隣にあった椅子をながらふらふらとこっちに迫ってくる。瀬戸川 got a hold of the chair and slowly started to head towards us with a smile on his face. いやー、痛かったな。Oh, that hurt. まったく。やんちゃだね、君たちは。俺は椅子を見て背筋がぞくりとした。That hurt, you guys. You're such mischiefs. まずい、あんなので殴られたら死ぬ。As I looked at the chair, I could feel my body temperature dropping. I know it. If he actually attacks us with a chair like that, we're gonna all die. 俺は立ち上がろうとしたが、瀬戸川のパンチが思っていた以上に重く、ボクサーのグロッキー状態みたいに足が震え、なかなか立ち上がれない。ボクサーのグロッキー状態が私にはわからない。I tried to stand up, but the punch that I got from Setogawa was a lot stronger than I thought, and I couldn't stand up. 殺人は体力勝負のところがあるのでフィジカル強い。そっか、なんだかんだ筋肉が勝つんですね。くそ、やられてたまるか。I can't end like this. ジンも気絶した今、戦う男はもう俺しか残っていないんだぞ。Now that Jin has fainted, it is only left, the only man left here is me. 俺がなんとか力を振り絞り立ち上がろうとした時だった。It was when I tried to stand up with all of the strength of my body. 動かないで。Do not move. 撃つわよ。I will shoot. 気づけばユズキが拳銃を握っていた。ユズキ。Without me noticing, it looked like Yuzuki has got a hold of the gun. 俺たちが戦っていた間に、ユズキは機転を利かせベッドの下から拳銃を取り出していたのだった。While we were fighting, it looks like Yuzuki has gotten a hold of the gun that was underneath the bed. 椅子を捨てて、Go ahead. Drop the chair. Hey. Okay. しかし勇敢だね。How courageous of you, お嬢ちゃん。瀬戸川は椅子を足元に下ろしたが、その口調からは相変わらず余裕が溢れていた。瀬戸川 did get the chair down, but we could tell that he was still pretty confident in himself. それもそのはず、頼もしい発言とは裏腹に、拳銃を構えていたユズキの腕はブルブルと震えていたのだ。And that should be it, as he should be. Even though she sounded so strong with the words that she chose, you could tell that her hands were shaking. どうだい？拳銃を持ってみた感想は。How does it feel, getting a hand on a gun? いざ持ってみると思うだろう。It's quite heavy, isn't it? それ一つで軽々と人の命を握ることができる。With that simple thing, you'll be able to get a hold of many people's lives. お嬢ちゃんは人を殺すのが怖いんだろ。You're probably pretty scared about killing others. 手が震えているぜ。I can tell that you're shaking. 瀬戸川は悪魔のような目を浮かべて一歩ずつユズキの元に近づいていく。瀬戸川 looking as if he's a demon. Keeps on getting close to Yuzuki one step at a time. ユズキ撃って、そいつは人間じゃねえ。ユズキ shoot
That guy is not a human. 俺は祈るようにしてゆずきを見つめていたが、思いは届いていないみたいだった。I looked at Yuzuki as if I was praying, but it looked like she didn't really realize what I was trying to say. おいおい、いいのか？ Are you sure? そんな震え外して他の人に当たったりでもしたらどうするんだい？ You're shaking. Aren't you worried? What are you gonna do if you miss your shot and you actually hurt others instead? 悪魔のような男はゆずきをさらに煽っていく。This demon keeps on talking to Yuzuki. 大体このシチュエーション、映画ではいつもの決まりパターンだ。I mean, if you think about the situation, this happens all the time in movies. 若い女の子が震えながら敵に銃口を向けていたら、標準を外して奪われてしまう。You know, young girls pointing a gun at the suspect, but ends up not being able to shoot right, and you know, and the suspect takes it away from her. そうだろ right? まずい、このままでは銃が奪われる。That can't happen. He's gonna get a hold of the gun. せっかく奴から銃を奪ったというのに、We finally got a hold of this. 奪われたら間違いなく次はない。みんなが殺される。If he got a hold of this, we don't really have any other choices. We all will get killed. そんなことを考えながら、頼み綱のゆずきに応援の眼差しを向けていた時だった。It was when I was looking at Mizuki with the hopes that she would actually shoot. 私はあなたを許さない。I will not forgive you. あなたはたくさんの人を殺したし私たちを傷つけた。You have killed so many and also has hurt us. ここで私が仕留めないと後はないわ。The only thing I have left is to actually get you here. だから絶対に外さない。So I will not get my shot off of you. 瀬戸川さん、世の中こういうエンドもあるんだって覚えてから帰りなさい。You know, you should go away knowing that there are ends like this in this world. そういった彼女の手はもう震えていなかった。As she said so, you could tell that her hands weren't shaking anymore. 同時に瀬戸川の顔からも笑みが消えた。And at that moment, you could tell that a smile has gone away from 瀬戸川's face. 拳銃を構えたゆずきと捨てたが隙が全くない殺人鬼。二人が睨み合っている間に不可避の火花が飛び散っていく。The serial killer who is so highly skilled and Yuzuki with a gun. Those two looking at each other, you could see it was almost as if you could see the little fires inside both of their eyes. 双方一歩も譲る気配はない。It doesn't look like they both are going to give up on this. 頼む、負けるな、Yuzuki. Please, Yuzuki. Do it. 俺が瞬きをした次の瞬間、決着はついた。The moment that I blinked, it was the end. 瀬戸川が弾丸の速度でゆずきに襲いかかったのと、ゆずきがトリガーを抜いたのがほぼ同時だったが。It was when 瀬戸川tried to attack Yuzuki with the speed of a bullet, and also when Yuzuki pulled the trigger, it was the same time. But 倒れたのは瀬戸川だった。It was 瀬戸川 who has fallen to the ground. 彼の眉間にはぽっくりと穴が開いており、そこから血を流し、頭部周辺に血の池を作っていた。You could see that there's now a hole between his brows, and you could see all the blood that was coming out of it, making a little swamp of blood around him. これで終わったのか？ Is that all? 俺は辺りが静まり返った中ぽつりとつぶやいた。I said after witnessing the silence in the room. ゆりさんとめぐみさんは恐怖や絶望から解放されたからか、家族や同僚を失った悲しみからなのか、目から止めどなく涙を溢れさせていた。ゆりさんandめぐみさん were crying, maybe from
from the feeling of freedom that we've got from fear and despair, or maybe from the sadness from losing their families and friends and coworkers. Yuzuki は拳銃を床に落とすと俺に駆け寄った。As Yuzuki dropped the gun on the ground, I came running at me. 大丈夫？怪我はない？ Are you okay? Are you not hurt? Yuzuki が心配そうに眉間にシワを寄せて声をかけてくれた。Yuzuki said so as she came to me with a very worried face. 彼女が肩を貸そうとしたのを俺は手を出して制すると口を開いた。I tried to stop her from trying to lend me her shoulders and said, なんとか。それよりジンが心配だ。I'm okay, but I am a lot more worried about Jin. 俺は立ち上がるとユズキと一緒にジンの元に駆け寄った。As I stood up, I went to Jin. おい、ジン大丈夫か？ Hey Jin, are you alright? Oh, hi, Steak-san. We just killed the suspect. Am I too late to join the stream? You can watch the great ending that is about to come. おい、ジン大丈夫か？しっかりしろ。Come on, Jin. Come on. ジェンがなかなか起きなかったため、俺とユズキは不安に襲われた。We started to feel worried as Jin didn't respond to us. 俺は慌てて脈を取ってみたが、脈はあったことからひとまず安心する。I tried to get his pulse, but realized that he actually does have a pulse, make me feel a little bit less worried. ジン、起きて。Come on, wake up, Jin. 俺は毎朝ユズキからこうやって起こされたいなと一瞬考えてしまった自分に嫌悪感を感じた。I felt a little bit of that I would like for Yuzuki to wake me up like this every morning. しばらくするとジンはうなり出しゆっくりと目を開けた。In a while, Jin started to slowly open his eyes. お目覚めかい？ Are you awake? おかげさまで、thanks to you. ことは片付いたのか。So I'm guessing it's all done. 最後にユズキが拳銃でかっこよく決めてくれたよ。Yup. Yuzuki ended up finishing all of it with a gun. She looked pretty cool. 見事にヘッドショットでワンキルさ。Headshot, one kill. よかった。Hi. Sorry, my camera died. 皆さん聞こえてますか？私のカメラがね、切れちゃった。So all you have to see is my very smiley face. ちょっとね、申し訳ないんですけれども、私のニコニコ顔をこのまま頑張ってみて。ちょっとフリーズした状態での私をお届けします。俺は部屋を見渡し、今までのことを振り返る。I look around the room and think back to all of what has happened. Why did Setogawa decided to kill all? そう、その顔。結局最後までその理由を知ることはなかった。We ended up never being able to know why. もっと早く彼が犯人だと気づいてさえいれば。If only I could have realized that he was the criminal. そんな後悔と自責の念に駆られていると俺はユズキと目が合った。As I kept on thinking that, I crossed eyes with Yuzuki. ありがとう。Thank you. ユズキは目の縁を拭いながら俺に対して優しい笑顔を作った。As Yuzuki wiped her tears from the edge of her eyes, showed me a great smile. その途端俺の視界が歪んだ。In that moment, I could tell tears coming out. ユズキが優しい言葉をかけてくれたことで、目頭から熱い涙が溢れてしまったのだ。ありがとう。俺の推理が早かったら、いい判断ができていれば、もっと力があったら、みんなは死なずに済んだんじゃないか。死んでいった人たちからすれば俺に感謝の気持ちを送ることは間違いで、感謝されて喜んでいる自分は石に投げられてもおかしくない。石を投げつけられてもおかしくない。If only I could have figured out who the criminal is earlier, if I had more power, people maybe wouldn't have had to die. For those who has passed on, it is wrong for me to be thanked. だからそう、俺にありがとうだなんて、そう、thanking me そんな言葉は
自分を責めないで。Don't punish yourself like that. あなたは頑張ったわ。You did great. ゆずきの追い打ちによって俺は顔ぐしゃりと歪ませてしまった。From what Yuzuki said, I ended up crying even harder. The end. あ、True End だ。Congratulations! Yay! You survived! ありがとうございます。やったー !We survived! 惨劇の幕が下がり、やがて雨は止む。爽やかな夏風が俺たちを包んだ。お疲れ様です。いやー、True End 来ちゃった。Oh wow, I honestly wasn't thinking that I would be able to reach True End. True End いけると思ってなかったんですよね、正直ね。私こういうの下手だから。嬉しい。なんか瀬戸川笑い声って書いてある。ヤンニョムチキン。ヤンニョムチキン。ピクサで知ってる。あ、いろんな写真がある。いろんな写真だわ。You did it, I did it. You know though, there's one thing that I'm wondering. Oh wow, pictures. あ、俺か。俺くんだった。Thank you for playing. ありがとうございます。いや、内容量えげつないですって。フリーゲーム。あ、魔王魂さんだってよかった。Oh wow, that was a crazy game. Think about all the details and the fact that it's a free game. This game should be played a lot more. もうちょっといろんな人にプレイしてほしいですよ、このゲーム。Okay, sorry, there's one thing that I'm actually wondering. ちょっと待って。Okay. Sorry. You know, I just want to look at this. What if we got the answer right here? 覚えてますか？最初の推理パートがあったんですよね。There is this first part that we were able to check who the answer was. What if we decide that 瀬戸川さん was the one then? 瀬戸川さん、あなたですね。It is you, isn't it? 俺はまっすぐに瀬戸川さんを見つめた。I looked at 瀬戸川さん。おいおい、冗談を言わせてくれよ。You're joking, aren't you? 冗談じゃないことはあなたが一番よく知っているはずだ。You probably know best that I am not joking. そうかい。じゃあなんで僕が犯人だと思ったんだい？ Okay, then why do you think that I'm the one? 彼は真顔に戻り俺に尋ねた。He put on a straight face and asked me. Oh, okay. Wait. This might be other end. これもう一つのエンディングかも。Okay, let's look at this before I go to bed. ちょっと寝る前にこれやりましょう。風間さんの件から話しましょう。Let's start with 風間さん。彼は13時15分頃にめぐみさん、ゆりさんと2階で別れバーに向かった結果何者かに殺されてしまいました。After going away from Megumi-san and Yuri-san on the second floor around 1:15 p.m., he was killed after going to the bar. めぐみさん、ゆりさんと別れる前の発言からおそらく彼は事件の手がかりを得ようとしたのでしょう。Considering what Yuri-san and Megumi-san told us, he probably was trying to go get a hint to who the answer was in this crime. そしてその手がかりによってあまりに真相に近づきすぎたため、彼は殺されてしまいましたが、俺たちに重要な手がかりを残してくれました。And, with that hint, he gotten too close to the truth, and he was killed. But he also left us a really important message. それがデジタルカメラに残されていた2枚の写真でした。And that is these two photos that we got from the camera.
実際その2枚の画像から内部犯の犯行だと分かったのですから。This truly was the reason why we figured out that the crime happened due to a criminal within us. 風間さんが殺害されたことと、この写真から考えるべきことは、バーの割れた窓の鍵を閉めることができて、風間さんを殺されたのは誰かということです。What we should think from here is to whom was able to lock the window of the bar window, and to whom was able to kill Kazama-san at the same time. 確認ですが、ゆりさん、あなたは13時26分に河本さんから電話を受け取り、河本夫妻の部屋にバスタオルとトイレットペーパーを届けに行きましたね。ゆりさん、just to check, you received a phone call at 1:26 p.m. from Mr. and Mrs. Komoto.And went to bring a bath towel and toilet paper to them, right? そして部屋に着いたとき、河本さんと明美さん2人とも部屋にいましたね。And when you reached the room, you saw 河本さんand 明美さん both in the room, didn't you? はい、確かに2人とも部屋にいましたよ。Yes, you're right, I saw both of them. しかしどうしてそれを But why? 俺とジェンがラウンジでチェスをしていたとき、夫妻の声が少し聞こえていたからです。It is because while Jin and I were playing chess at the lounge, we heard the voice of the two. 聞き間違いだったのかもしれないので一応確認しただけです。It could have just been us, and that's why I decided to check. あ、ごめんなさい。カメラ戻ってきたかも。Sorry, real quick, my camera might be back. さて次に河本さん、俺の記憶が正しければあなたが電話をかけた後にゆりさんがそっち、カメラ戻ってきた。I'm back. Oh wait, maybe not. すごいとこで止まっちゃった。変顔じゃなくてよかった。Never mind. That's it, my face. Sorry, you have to stare at this face now.さて次に河本さん、俺の記憶が正しければあなたが電話をかけた後にゆりさんがそちらに着いたのは 1,2 分後だと思うのですが、なお河本さん、if my memory is correct, it has been a minute or two after you made the phone call that ゆりさん got to you, right? どうですか？確かそうだった。Yes, you're right.電話をかけて彼女はすぐにやってきたな。She did come swiftly after calling her. My face. ありがとうございます。これによって河本さんと明美さんも白に近い人物ってことが分かりました。From this, we already know that 河本さん and 明美さん are both very close to being off the list.でも河本さんは午前中に外を探索したときバー付近を探索してたから鍵を閉めることができた人じゃないの？ But wasn't 河本さん one of the people who might have been able to lock the window key at the bar earlier this morning? そうです。確かに河本さんなら外の探索中にバーの鍵を閉めることは容易にできたことでしょう。Yes, if it was 河本さん it would have been easy for him to lock the window, butしかし先ほどの質問によって風間さんを殺すことができなかったのだと分かったので夫妻は白に近いんです。But now we know that it was mostly impossible for them to kill Kazama-san, and so that's why they're close to being off the list. 午後の話し合いで風間さんが2枚目の写真を撮影したのは1時23分で、デジタルカメラを犯人が回らなかったことから彼は撮影した直後ではなく撮影後数分経過してから殺されたのだと推測しましたね。Remember that with the talk that we held, we figured that Kazama-san took the photo at 1:23 p.m. and considering the fact that the camera wasn't taken away from the unsub, he was killed not right after he took the photo, but a few minutes after. そのため25分にフロントへ降りてきたゆりさんとAnd having that in mind, Yuri-san who came down to the front desk around 1:25, その場にいた俺とジンが白となったわけです。And again, that is the reason why Jin and I are also almost off the list ourselves.
その1、2分後にゆりさんが向かった時、部屋にいた河本夫妻も風間さんを殺害することはとても困難だということになります。That means that it's a little bit hard for Komoto, Mr. and Mrs. Komoto to also kill Kazama-san during that time. まあとても手際よく殺害しても走って部屋に戻らないとゆりさんが部屋に来るまでに戻れないわね。Well, you're right. It would basically be impossible. If the killing wouldn't have happened really, really fast. そうだ、それに走ったりすれば俺たちに足音が聞こえるはずだが、あの時走ったような足音は全く聞こえなかった。Yes, and if they decided to run, we would have heard it, but we couldn't hear any footsteps. Okay, ちょっとごめんなさい。喉が痛くなってきました。Sorry, my throat, my voice is I'm starting to lose my voice. ちょっとどうしよう。困りましたわね。Is it okay if I go really, really fast? ちょっとパパッと言っていいですか？ Like, we already know what's going on. これもうね、もうね、読んだんでね。Basically, we're trying to prove Yuzuki's alibi. 一応ちょっとYuzukiのアリバイをね、今、私速読してるんで大丈夫なんですけど。ずっと読んでますからね。ちょっとね、これはね、しんどい。Now, on to Megumi-san's alibi. 今、めぐみさんのアリバイです。はい。Looking at the map, basically, Megumi-san, it was impossible for her to go lock the window. まあ、地図を見る限り、めぐみさんには無理だったと。みおりさんと琴葉さん、もう無理だったと。めぐみさんや琴葉さん also couldn't. 篠崎さんoh, yeah, 篠崎さん was at the parking lot. 篠崎さん駐車場にいたから無理だったということでね。はい。We already figured that out earlier. これね。もう見たのでね。お、すっげえアニメーションだ。OK。よし。お、待って。I missed something. ここ。河本さんが篠崎さんを呼びに行ったとき、隙があった瀬戸川さんになるんです。そして昼食後、ここら辺かなあった。Okay. Anyways, he's explaining, Meido's explaining that, 瀬戸川さん was the only one who had the chance to go lock the window key. ま、瀬戸川さんがね、唯一鍵を閉めに行くことができた人っていうのを話していて、ここですね。そして昼食後、失礼。部屋に1時間ほどいたと話していた瀬戸川さんには風間さんを殺す時間が当然ありました。俺が思うに瀬戸川さんは本当に屋上に行く予定だったんだと思います。でもそれは部屋に戻ってから1時間後ではなくスタッフ3人が2階の廊下で話をしていた時だったのです。おそらく風間さんの様子が気になった瀬戸川さんは風間さんに気づかれないようにゆっくりと距離を置いて尾行したんだと思います。風間さんがバーに入った直後、彼がデジタルカメラで窓を撮影した時は瀬戸川さんはまだバーを覗いておらず、風間さんが撮影していたことに気づかなかったのです。だから俺たちが午後にバーを調べてきたとき、動揺してしまってデジタルカメラのことを真っ先に尋ねたんですよね。ヒントあったんだ、私が気づいてなかっただけで。Well, so, after lunch, 瀬戸川さん did have the time to go kill, 風間さん。I believe he was actually planning on going to the bathroom, to the public bath to take a bath. But realizing and listening to the three and realizing that Kazama-san was going to go to the bar, he went after Kazama-san. When he
when Setogawa-san entered a bar, Kazama-san has already finished taking a photo, and Setogawa-san didn't realize that he was taking photos and stuff. And so that's why when we came to the bar in the afternoon, you got a little bit too panicky and asked us about the camera, didn't you? 風間さんが言ってた妙なセリフってこれかな。あ、確かに。そういうことか。くだらん、そんな理由で僕が犯人だって決めつけるのかい？ Are you telling me that you're going to decide that I am the murderer just by all of that? 例えばだ、篠崎くんがとても足が速く機敏に動ける人なら、河本さんがバー付近を探索しているとき、なんとか彼に気づかれないようにして鍵を閉め、駐車場に戻ることだってできたんじゃないか？ Just say that 篠崎くん is extremely fast running. ちょっと無理があるんじゃないかな。いや、彼には無理だ。No, it couldn't happen. 君が犯人なら、バー付近のどこにローブと仮面が埋まっていたのかを知っているだろう。If you are a criminal, you know exactly where the robe and the mask was buried around the bar, didn't you? 埋まっていた場所からバーがはっきりと見えていたよ。From the place that those two were buried, I could easily see the bar. つまり、私がローブと仮面を発見したとき、もし篠崎くんが鍵を閉めに来ていたら、私に気づかれていたってわけさ。That means that if Shinozaki kun actually decided to come and lock the window at the bar, I could have easily detected him. 走ったりすればなおさらだよ。If he ran, it would be so much worse. お。どうしても僕を犯人にしたいようだな。It looks like you really want to put me up as a criminal. まあ信じてくれないなら仕方ないさ。Well, if you're not gonna believe in me, I can't really do anything. でも僕が浅野さんを殺した証拠はどこにもないだろ。You don't really have any proof that I'm the one who killed 浅野さん, right? お？いいえ、いい加減なことは言っていません。俺にはあなたが犯人だって断定できました。No, I'm not saying something odd. ちょっと待って、ちょっと龍角さん舐めます。これはちょっとやばい。私は知っている。これは私の声がなくなる前兆レベルの。Sorry, let me lick my throat candy. I can't risk losing my voice now. あ、待って。龍角さんくっついてる。いやー、龍角さん。喉はね。OK。正直あなたはすごいですよ。恐ろしいことにね。You're pretty good at what you do. ボロが出た。午前中の探索後に行われた話し合いの時です。It was when we were talking after we finished going around. 篠崎さんは青い壺は書斎のどこにあったのかとゆりさんに尋ねた際、彼女は青い壺が書斎にあるコレクション室のショーケースにあったと答えました。When Shinozaki-san asked Yuri-san to where the blue vase was in the office, in the office, and she answered that it was in the collection room showcase inside the office itself. その時あなたは犯人が青い壺しか盗まなかった理由をみんなに尋ねましたね。You remember that you asked everybody to why the criminal only stole the blue vase. それに対し篠崎さんは浅野さんを殺した犯人は彼が持っていた鍵を使って書斎に入り、高価な青い壺を見つけ、それだけ手にして引き上げたのではないかと答えました。And Shinozaki-san answered that, the criminal who killed Asano-san got the keys that Asano-san had, went into the office, found a very expensive-looking vase, and stole that. ここまでは良かったんです。問題はあなたが言った次の発言です。Until all of this, it was okay. なるほど。写真を見た限り、その壺はかなり高価に見えたね。You said, looking at the picture, that vase definitely looked pretty expensive. だから犯人は浅野さんの鍵を使ってコレクション室へ侵入し、ショーケースを割って壺を盗み去ったっていうわけだ。So that means that the suspect here
used Asano-san's keys, got into the collection room, destroyed the showcase, and stole away the vase. 確かに、ゆりさんは青い壺が書斎のショーケースに入っていたとは言いました。Yes, ゆりさん did say that the blue vase was inside the showcase of the office. しかし、ショーケースが割れていたとは一言も話していないんです。私も勘違いしてた。こっちか。But she didn't say a single thing about the showcase being broken. そういうことか。Oh, okay. Joker 結構笑ってる。うわ、怖い。いや、怖いですね。ビンゴ、そうさ、俺が犯人だ。Bingo, you're right. I'm the criminal. Sorry. I'm going to skip some parts again. ごめんなさい。ちょっとね、割と、声の限界が近づいてきてるんで、飛ばし読みます。メイドくんが言った通りさ、外の探索中に鍵を閉めたのは俺だ。Just like メイドくん said, I'm the one who locked the keys. そうだったんですね。バーに行ったということで。そしたら恐ろしいことに、彼は犯人は瀬戸川だって一人でブツブツ言い出したんだ。You know, when I went to the bar to check on風間くん after lunch, he said he was talking to himself that the unsub here, the suspect here is 瀬戸川. He was talking about me. 焦った俺は彼を殺したわけだが、I got a little bit too panicky and killed him, but デジタルカメラを見落としたのはまずかったな。I should have checked the camera first. じゃあなぜ夫を殺したんですか？ Then why? Why did you have to kill my husband? 知りたいかい？知らない方が幸せだと思うんだけどな。Do you really want to know? I feel like you would be able to sleep better at night if you didn't know. どういうことなんです？ What do you mean? いいかいめぐみさん。OK めぐみさん。旦那さんはな、あんたの前ではいい夫を演じていたかもしれないが、あいつの正体は。Okay, Megumi-san, let me tell you, your husband might have looked like a nice man in front of you, but あいつの正体は闇の商売人なんだよ。In reality, he was selling stuff. マジか。あんたが愛していた浅野は妻の目を盗みながら町外れの県外を拠点として葉っぱを売っていたやつだったのさ。He was somebody who went around and sold leaves, so-called leaves, stealing, trying to get away from you. で、俺はその客ってわけよ。And it means that I am simply one of his customers. それでなぜ殺したんですか？ And why again did you kill him? え？タバコ。He started smoking? あ、うわぁ。それがただのタバコでないことは彼の興奮気味な態度から見て取れた。As he started smoking, we could easily tell that what he was smoking was not a simple tobacco looking from how excited he got. うわー、嫌だ。これはすごいぞ。すると感覚が研ぎ澄まされて自分の作った作品が完璧なものに思えてくるんだ。This is amazing. Using this, you feel like your senses are all sharpened up. And it makes you realize and think that whatever you made is a perfect masterpiece. 初めて吸ったのは今から15年前。俺は絵で飯を食っていくようになりたかったから、大麻を吸いながら自分の満足いく作品を作りたいって思うようになっていった。いや、そんなん言ったら、そんなん吸わずに作品作り上げてる人たちにすでに負けてるってのをなんでこの人は気づいてないんでしょうかね。It was 15 years ago that I smoked this thing for the first time in my life. I really wanted to be able to make a living out of art, and I started to think that I would love to be able to paint and make masterpieces by smoking this stuff, weed.
そして俺の認知度が上がってきた時に大麻所持で逮捕され、今まで築き上げてきた地位や名誉すべてを失った。While I started to be a little bit more famous, I was caught by holding on to weed and, basically lost everything, including my social status, everything. Stupid. 葉っぱ1枚あればいい。1枚だけじゃなかったみたいですね。でもこの時はまだ執行猶予判決だったから、これを機に大麻と縁を切って真面目に就職して生活するようになったんだ。But then, I was still under probation, and so I decided to get my hands completely off weed, decided to get a normal life, and started to live a normal life. その後結婚し子供も生まれてまあまあ幸せな生活を送っていたよ。I got married, had kids, I was pretty happy. あかん葉っぱでしたね。でも俺には大麻を使った時の感覚を忘れることはできなかった。But I couldn't forget that one time that I was into weed, そんな時だった。いや、偶然大麻を一緒に吸っていた昔の友人と再会したんだ。That it was then I encountered one of my old friends who we used to smoke together. 浅野に勧められて俺は一回だけなら大丈夫だという安易な気持ちで吸ってしまった。I smoked just once as Asano introduced me back into it again. And I got into it. それでね、ずるずるになっていったんですね。初めは自分の金で買っていたが、それだけでは足りなくなって借金をして買うようになり、最終的にはそれが妻にバレて離婚することになった。I used to buy things on my own, but that wasn't enough for me. I started borrowing money from different places. My wife found out about it, and we ended up having to divorce. だが俺は離婚により子供と離れて暮らすことに辛みを感じなかった。But I didn't really feel sorrow about having to live away from my kid. むしろ自宅で堂々と大麻を吸えるようになったことに喜びを感じたよ。Instead, I started to feel so much happiness from the fact that I was now able to smoke inside my house without having to worry about others. いやwell, I decided to come here since I wanted to buy some stuff from Asano.And I decided to stay here as a thank you gift for him being so nice to me always. でも、あいつは急に葉っぱの値段を上げやがったんだ。But he ended up increasing the price of weed all of the sudden. ちょっと待って。あれじゃ満足のいく量は得られなかった。That was not enough for me. わざわざここまで来て目の前に葉っぱがあるのに I came all the way here and I have this stuff in front of me, but どうすることもできなかった俺はもどかしさを覚えたよ。I felt so much anguish being in this situation. その時思ったんだ。殺して奪えばいいじゃないか。That's when I realized I can just kill him and steal it all. やべえやつだった。Well, everybody, this should be a good educational game. Do not get into any of those scary stuff. いや、ね、違法ドラッグ、薬物は絶対しないようにしましょう。はい。動くと撃つぞ。はい。Well, 瀬戸が上がったかな。継続して葉っぱ得られなくなるんですかそれは。いや、そう、確かに。ただのバカじゃん。そう。よしなさい、瀬戸川君。それがモデルガンだってことは分かってるんだ。Stop it, 瀬戸川君。I know that that's just model one. いや、あれは偽物じゃん。OK。外れたんじゃない、外したんだ。OK, well, he shot. ではね。Sorry. ちょっとスキップします。ちょっと待ってくださいね。OK。Let's go back. ちょっと待って。ちょっとパパッと読むのでね。What を読んでサマリー教えます。I'll read it really quick and I will tell you the summary.
Okay. So basically, Setogawa-san got a hold of the staff, made everybody, caught some people, decided to go get some sheets, I think. But the main character decided to fight back. まあ何が起こったかっていうと、まあスタッフを殺されたくなかったら言う通りにしろって言われた中、いろいろ縛られたりしちゃってたんですけれども、主人公3人組が突然グエーンって攻撃したわけでございます。ドコーン。やば。They're basically fighting. はい。Oops. Okay. Yay. It looks like it's a happy end. ちょっと待って。They're fighting. Setogawa-san, the criminal, the murderer, got stabbed. But the main characters got a hand on the gun and ended up shooting. In this case by Jin ってことでね、瀬戸川、ナイフでグサとか、果物ナイフでグサとかしたりしたんですけれども、銃持ってていろいろできなくて、そんなこんなしてる間にジンがいつの間にかなんと銃を手に入れたので、撃って終わりました。ありがとう、君たちは命の恩人だよ。Thank you, you saved our lives. いやでもそうですよね。旦那さんがね、殺されてね。はい、グッドエンド。Well, we weren't able to save everybody, but we were still able to save most. あ、でもグッドエンドとトゥルーエンド違うんですね。Okay, sorry for having to skip most. ごめんなさい、ちょっと割と本当にね、喉の限界がやばかったので許していただけたらと思うんですけれども。あ、主人公初期デザイン？あ、もう主人公結構おしゃれじゃないですか。もうちょっとオタクっぽいイメージしてたかも。そっか。Oh wow、風間さん。I like the one on the right。クジャクいいじゃないですか。何が悪いの？そう、エンディング違うんだね。凝ってる。みかん、バラ、ラムネ。あ、美味しそう。確かに。Well, basically, we want to make sure that we don't get into any illegal substances and definitely not sell them because you end up being killed. まあ、でも結構大切なことはね、学べましたね。いや、あれですよ。大麻は良くない。売るのはもっと良くない。殺されます。ってことで。すごいのがね、まだ3つしか見てないってことなんですよね。What's crazy about this is that there's 4 endings left. But I guess I'll leave that all up to you. でもね、時間的にもちょっとごめんなさい。もう本当にね、声がかすれてきたのでね、今日はここら辺までにして最終回とさせていただこうと思います。Sorry, due to my me starting to lose my voice, I'm gonna leave it that. And therefore, I'll leave it to you because guess what? Again, this game is a free game. Crazy. The link of this game is on the description box down below and you'll be able to download for free. ということでね、ごめんなさい、ちょっとね、本当に最後ダッシュになっちゃったんですけど、ありえない速度の。でもグッドエンドとトゥルーエンドが見れたってことでね、ある意味本来の目的を果たしたんじゃないでしょうか。残りの4つなんですけれども、ぜひ皆様個人でプレイしてみてください。先ほど見ていただいたようにスキップ機能もありますので、普通にスキップして選択肢のとこからプレイするっていうのもありだと思いますしね、何よりフリーゲームだからえげつないですよ。この量をフリーでしちゃうフリーゲームなんてね。いや、っていうことで、雨夜の山荘で君はまだ私のね、ハロウィン
ハロウィン配信的な感じで始まったものだったんですけれども、皆様と一緒にこのゲームプレイできてよかったです。Well, this is a game that I decided to start playing during Halloween season, but I'm really happy that I was able to finish it with you all. I like murder mysteries. 秋なんでね、ちょっともう冬レベルで寒いですけどね。皆様とこれが経験できて本当に良かったです。それでは最後にね、皆様の名前を読ませて終わらせていただきます。I'm gonna read out your names before I go. どっからにしようかな。デルフィナさん、ダックさん、アラヤさん、ありがとうございました。Okay, who else is here? 他にいらっしゃる方スタッフね。はい。以上以上ってことかな。 Maybe that is it. いや、皆様ありがとうございました。楽しかったです。That was fun. I will see if I will stream considering my voice situation tomorrow. But next week we'll go back to the other games that I was playing. ちょっとね、私の喉の状態を見て、声の状態を見て明日ね、配信するかどうかを決めようと思いますけれども、少なくともね、今までしていたゲームに戻ろうと思いますので、また来ていただければ幸いです。Thank you so much for being here and make sure that you don't smoke illegal substances. 違法薬物には手を染めるな。それでは皆様、お疲れ様です。ごきげんよう。またね。